Tervitus head jalgpallisõbrad, Sokkerne C taskuväling pikk ette ja ise järele alustab oma 247. ja selle aasta esimese saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Minu nimi Kasper Elissar ja täna siin minuga Kristjan Jääkangur. Tere! Võit Järvele! Tere! Kõik sa oled väga valju hääl nuu aasta puhul. Jaa, vaata, siin on vahepeal võiks öelda, et see hääl on sees kinni olnud, võiks isegi öelda, et meil siin vahepeal ikkagi saadete puhul oli paus ja nüüd siis selline, noh, uus tulemine, ja. Uus aasta, uus hoog. Kõmises. Kus teil? Aastavahetus läks? Hästi. Ei kurda, jah. Näe, siin me oleme. Elasid üle selle? Selle hetke, kus aastavahetus ja nädalavahetus. Selle dramaatilise hetke. Päevavahetus ja. Elasin üle. Elasid üle. Aitäh küsimust. Seal ja ei olnud kurta millegi üle. Ja külm pole ka ära võtnud, ma näen. Külm, meil siin puhurid töötavad. Väitab kaasa. Ja. Aga aastavahetus ikka no, kalamarjaga. Oo, kalamarjaga? Muidugi. Pursui. Sama kus juures. Nii et... Ossa. Pursus. Ma mere ääres käisin küll, aga kalamarja ei läinud. Mina merega ei viitsinud jantida. Ei, see võibolla sõligi, et sa liiga ilja läksid, et sa läksid siis püüdma alles, kui otsima alles, kui meil oli juba kalamarja ei saa merest, poest saab. Jah. Meil oli saiale juba määritud, siis seal, sina alles läksid otsima. Mõlemad panid ikka saiale või? Sai, hapu, röst sai, hapu, koor, hakitud sibul kalamari. Mul oli selline kombo. No, nii nagu kalamarja söövad kultuursed inimesed. Osa, ma ei tea, kuidas osa, sina oleks osa teelistavad otse merest, aga... Ei, osad eelistavad pliiniga, mulle meeldib röstsõjaga rohkem. Ei, jah. Lihtsam ka nagu kuidagi, ma ei tea. Tean ka inimesi, kes panevad otse purgist lusikaga lihtsalt. No, nii rikkad me ei ole. No, kui ei ole, siis ei ole. Aga jah, selles mõttes oleme nüüd pühad selja taha suhtnud jätta ja... Ja siin tegelikult päris selline huvitav olukord on, et saame saadet alustada võibolla isegi kuulaja küsimusega, sellepärast, et kuulaja küsib, mis ootustega lähete vastu uuele aastale? No mis ootustega lähete? Ma eeldan, et ta peab silmas jalgpalli ootusi. No sa võid üks kõik. Meil on suhteliselt jalgpalli saade ikkagi, pigem. Eks jah? Nii nad räägib. Jah. No, meil on ka näiteid on ju saadetest, mis ütlevad, et nad on jalgpalli saadet, aga pigem ei ole. Aga okei, okay. Meie saade nendes ikka vist ei kuulu minu tagasi oliku arvamuse koost. Aga ma räägin jalgpalli ootustest, et Eesti tasandil, Eesti koondise tasandil, siis mul on tunne, et tegelikult muidugi ilmselgelt kogu selle tähelepanu on suunatud sõelmängule Poolaga ja väki ka teisele sõelmängule, mis sellele järgneb ja ajotaaž on ka sellega seotud. Kõik on mõistetav, sest see võimalus on harukordne, aga noh, olema ausad, see võimalus, et Eesti jaoks see sõelmängude periood edukalt lõpeb EM, mille pääseme, on väga väike. Aga et tegelikult... Lõpeb, et ta lõpeb sõelmänguga... On päris tõenäoline. Jah. Aga noh, tegelikult Eesti koondise jaoks tõestamise koht, selline, mis on kindlasti on tõestamise koht, on ikkagi sügisene rahvuste liiga C-divisioon, kust on kaks korda välja kukutud. Kaks korda on viimaseks jäädud C-divisioonis, mõlemal puhul, kui seal on mängitud. Et nüüd on vaja seal tegelikult tulemust teha. See on, ma arvan, Eesti siis koondise mõttes nagu näitamise koht. Et see on, ütleme, jalgpalli ootustest rääkides, siis rahvusvahelises koondise jalgpallis EM-finaalturniiri osas on mul natuke sama ootus, mis on tegelikult ka Pariisi olümpia suhtes. Et need kaks võistlust, mis suvel on, et nad suudaksid tekitada samasuguse tunde nagu EM-i mõttes suutis 2016 EM ja nagu olümpia mõttes suutis 2012 olümpia. Vastavalt siis Prantsusmaal ja Londonis, kus asjad toimisid. See oli tore võistlus, see ei meelde oma sportliku poole ja sportlike saavutuste poolest. Ehk et noh, väga äreval ajal elame praegu. Ja, aga 2016 jalgpalli EM-eel oli samamoodi, oli toimunud Pariisi terrorirünnakud pool aastat enne seda. Ja tegelikult oli selle Prantsusmaal toimunud EM-eel üleval suur mure, et kas see võistluseks saadaks hakkama. Ja toona ma mäletan, oli selline resümee, oli see, kõige tähtsam on see, et see EM toimuks ja Euroopa näiteks, et ta funktsioneerib. Ma arvan, praegu selle Saksamaa EM-iga on olukord sama,
eelmine EM paraku oli see üle Euroopa laiali laotatud, noh, no tegelikult see ei olnud õnnestunud projekt, oleme ausad. Ei tekid, okei, korona muutis ta teissuguseks, kui ta no, originaaliseks olnud, aga ikkagi ma arvan, et see ei ole hea mõte. Ja noh, olümpias on samamoodi, et pärast Londoni olümpiat ühtegi sellist nagu tõeliselt normaalset olümpiat pole olnudki. Et nüüd nagu ootatakse Pariisilt seda, et ta tooks nagu tagasi selle normaalsuse ja ma arvan, see jalgpalli EM Saksamaal, noh, mis on väga hea koht suure võistluse korraldamiseks, võiks ka sama tõua. Et need on vast sellised jalgpallilised ootused. Kuduses jalgpallis, et noh, rohkem optimismi, rohkem positiivsust, vähem vingumist, vähem halamist, nagu ikka. Kangur, kuidas sinul ootused uueks aastaks? No, ma ütlen, jah, võtetes suure osa ära, nagu suur osa kattuv, aga ma olen nagu ikka mõõdukas optimist, et noh, ma nagu teisit ei oska ja ei taha ka, et kui me kas või tõesti seda märtsikuud juba vaatame, et siis noh, kui nagu minna praegu nii, et sealt nii kui nii midagi ei tule, siis võtad nagu pool rõõmu endalt ise ära, miks nad mängi siis, noh, lihtne küsimus, miks siis üldse vaadata, eks ole. Et ma nagu ikka hoian pöialt ja loodan, et tuleb mingi uus tõus, et sama käib, ütleme, noh, premium liigas nagu latpandi kõrgele põnevuse mõttes just, et seda on raske üle teha, aga ma usun, et seal on jälle tekivad väga kiiresti mingid uued jõujooned asjad, me jõuame siin kõikidest klubidest rääkida ka, et iga ühe puhul on midagi uut jälle, mida oodata, et muutus ikkagi on nagu päris palju. Ja sellised, noh, ta oli kõige ülemisest otsast minema hakkama päris haruldasi, et sellised ei ole nagu ammu olnud, et jälle põnev, eks ole, ja noh, nii ta juba vaikselt kerib käima, et kui siin pausi võieti polnudki, et ju siin veel päris vana aasta lõpus siin üks premium liiga klubi teatus uuest peatreenerist, eks ole, ja kõik, et noh, käib jälle vaikselt. Aga üleüldises plaanis, jah, noh, võib-olla natukene see ka, et eks ta nüüd on selline egoistlik seisukoht, et noh, kuidagi need suurvõistlused on nagu just seal kuskil teises maailma otsas, nad teevad kaugeks. Et see, et nad nüüd tuuakse mõlemad, noh, nagu väga igas mõttes koju kätte soovi korral, et ikka ta ju tekitab selle tunde, et noh, ma ei tea, Saksamaal või Prantsusmaal on väga paljud meist käinud võrreldes, kas või Katariga näiteks, et oh, võt, seal ma olen olnud, see tekitab sellist, noh, kodusemat tunnet natuke, et selles mõttes ma arvan, tuleb väga, ütleme, nõudlik igas mõttes nagu vaatajale, kajastajale, spordisuvi, aga noh, neid on ka jälle vaja, et võt kunagi ju kardeti, eks ole, et hakkavad asjad sööma üksteist ja kõik, praegu söövad nii kui nii kõik asjad üksteist igast otsast täie jõuga raginal, et ei ole hullu. Ja pigem siis ma leian, et olgugi siis nagu juba, et on üks selline suvi ja siis vahepeal on mõni rahulikum jälle, et selles mõttes nagu jälle kindlasti teistmoodi aasta võrreldes eelmisega, aga kindlasti jälle omamoodi põnev. Ma vastan ise ka siis sellele küsimusele, mis kõlas nii, mis ootustega lähete vastu uuel aastale. Minu ootus on see, et Eesti koondis jõuaks EM-ile ja miks ta sinna jõuab, ma kohe selgitan ära, miks see ei ole üldse mitte asjatu ootus, vaid et miks see on täiesti põhjendatud, ehk siis ja kuulaja, kohe te saate teada, miks jõuab Eesti koondis EM-ile. Põhjus väga lihtne. See on kõik seotud kalendriga. Ja kalender, mis on igal aastal Eesti jalgpallis selline, mis tekitab erinevaid teemasid ja ütleme, et jutuainet, kalendril on üks selline huvitav funksioon. Kui Premium liiga kalender on planeeritud lõppema novembrikuus, siis juhtub tavaliselt sedasi, et Eesti klubi saab finaalturniiri, või sinna alagruppi turniirile, nagu Flora näitel oli, ja tuli kalendrit pikendada. Siis juhtub tavaliselt nii. See on niimoodi juhtunud. Alati, kui on Eesti klubi mänginud alagruppis, on tulnud kalendrit pikendada. Nii, tuli kalendrit pikendada. Siis juhtus see, et tehti kalender kohe pikemaks. Mis tähendas seda, et nii, arvestame, et kui Eesti klubi jõuab, et siis noh, ei pea midagi muutma. Alates sellest hetkest, kui on muudetud, Eesti klubi ei ole jõudnud. Ja. Eks siis on läinud sedasi. Nii, ja nüüd, mis on siis sel aastal? Suurturniiride ajal on alati olnud see traditsiooniline paus Premium liigas. Eks siis suurturniiri ajal ei mängita. Aga vaad sel aastal Premium liiga kalendris on mängud keset suurvõistlust. On ka ajal, kui ei ole mitte ainult siis ei mängita nii-öelda mänguvabadel päevadel, aga ka täiesti sellistel päevadel on premium liigad, kus samal õhtul saad vaadata jalgpalliga EM-il, mis tähendab seda, et kui Eestis on tehtud kalender sedasi, et premium liigat mängitakse samal ajal kui EM-finaalturniir, järelikult kalender ei saa nii minna,
Eesti koondis jõuab EM-finaalturniirile, kalendrit tuleb muuta ja tekitakse ikkagi meile see paus sinna suvele. Ja Eesti... sa tahad väita, et kui Eesti jalgpallikoondis jõuab Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile, siis sülitatakse näkku sellele staadionil käivale fännile, kes on planeerinud oma tegemised mitu kuud ette selle paika pandud kuupäeva järele ja röövitakse temalt võimalus vaadata kodumaist jalgpalli sellel kõige magusamal ja soojamal ajal. Sa väidad, et niimoodi tehakse või? Ma väidan, jah. Vaat selline see Eesti jalgpall ongi, ma ütlen sulle. Et ühesõnaga, nüüd siis teate, et kuna tõesti tegelikult üks premium liiga mängupäev on isegi sellisel kuupäeval, kus peaks mängima teoreetiliselt playoffide A-tasandi võitja, ehk siis noh, Eesti, et noh, siis siin ei ole teist varianti. Siin ei ole teist varianti, et kui see kalender on juba nii tehtud, siis... Aga miks see Flora ei saa mängida, kui mõni mängija on EM-il parest, jah? Ega ju tegelikult... Ei, võibolla ei olegi vaata sellest veel eriti. Ega Flores ei olegi küsimust, et kui me mõtleme novembri, kui see viimase Rootsi mängu peale, siis ju Premium liigast oli algkoosseisus kaks mängijat ja kumbki on siis Florest, et mõlemad olid Levadia mängijad. Et, aga jah, noh. Vaatas, mis seal muutunud on, siis see olegi väga palju seal. Natkene siuke Loran jutsi, aga noh. Kuna faktidel põhine. Kuna nagu meil see on, et see kalender alati, mis on planeeritud ja mis on reaalsus, et seal tulevad muutused sisse, siis noh, siin ei ole teist varianti, et ütlem, mulle see põidle hoidmine läks lihtsamaks kohe kuidagi. Mm-hmm. Et jah, aga siukse koondusest me räägime täna veel, räägime saate teisesemas pooles. Praegu läheme siis kodus jalgpalli juurde ja tegelikult kodune jalgpall ka ju siin vahepeal ei puhanud, et aastalõputurniiri mängid siin pühade vältel ja veel aasta eelviumaselgi päeval koogiti legendid ka välja, et selles mõttes selline teistmoodi turniir, teistmoodi legende nägi seal noorema generatsiooni legende, vanema generatsiooni legende, aga lipul kui ma aru sain, siis asjaarses, et kõik olid väga rahul sellega ja ilmselt see on asi, mis jätkub ja saab ka tulevikus. Aasta lõputurniir peabki olema amatööride võistlus. Jah. Noh, nii on, tegelikult. Noh, seda ju proovitakse olla, teeme tast nagu sellise hästi profi asja ja noh, ei töötanud. Aru saadavatel põhjus. Aga sellisel kuul tundub jah, selle kontseptsioonil on täitsa jumet, nii et aga ei, kift ettevõtmine igal aastal, et selles mõttes inimestele, kes seal osalavad, kõigil see väga meeldib ja ka ju sel aastal ka, et sai seal nalja, nägi häid mänge, ilusid väravaid kõik asju, et selles mõttes vahva. Aga tuleme nüüd siis täitsa selle koduse jalgpalli juurde ja noh, meil on siin aktuaalse maid teemasid ja siis on vahepeal ka selliseid asju, mis on siit radarjalt selle hetkel läbi lipsanud, kui me saatega pausil olime, aga noh, kõige põletavam teema on see ikkagi treenerite teema ja Joel Indermitte, kes on olnud Flora abitreener neljal juhul, kui on tulnud meistriks ja siin ikkagi aastaid on seal olnud. Nüüd siis, nagu eile Sokkernetis kirjutasime, tema ei jätka Floras. Et lepinguliselt on ta veel tänasel päeval seotud, aga jätka ja miks ei jätka, noh, Indermitte ise sõnastas selle asja nii, et tema lootis väga saada Flora peatreeneriks. Ta ei saanud, toodi Norbert Turt. Indermitte ise, nii palju kui on kuulda olnud, on ka natuke Nõmme Unitediga suhelnud. Pelle Pohlak, Flora president, ütles selle välja, et nagu nägime, et siis kahjuks see ka ei õnnestunud. Ja noh, nüüd siis... Indermitte sooviks teha peatreeneri tööd klubisid kõrgliigas, kellel ei ole praegu peatreenerit, ei ole. On, ütleme, üks klubi, kus on asjad võibolla natuke rohkem lahtised olnud, see on Kuressaare. Aga noh, ei paista praegu esimese hooga seda väga suurt välja vaadet. Ja noh, ma tean, et siin natukene on võibolla ka mingisugune variant, et võibolla, noh, et on ju noortekoondise treener, et võibolla ka jalgpalliliidus mingisugust täiendavat rolli saad, et eks siin nüüd aeg hakkab selgitama, aga noh, päris sõike huvitav olukord, et mees, kes on aastaid olnud, kes oleks võinud olla just kui loogiline järgmine samm ka Floras, aga et sellepärast minu mõelest ongi nagu see, mis juhtus, on loogiline, et on arusaadav, et ta lootis ja ootas, et kui Jürgen Henn lahkub, siis see koht võiks saada talle, kui nii ei läinud, siis on ka selge, et
sa tahad ennast noh, nii-öelda nagu vabastada erinevate variantide jaoks. Teha seda hooaja keskel tõenäoliselt on ka natuke keerulisem, võibolla nagu klubi suhtes veidi ebaõiglasem ja kõik. Ja noh, oota, eks tal on ju praegu ka üks noortekoondis mingi, et on nagu midagi, noh, ongi see, et noh, sul on, on mingi töö on olemas, midagi on mingi, noh, mingi sisse tuleb ka, eks ole, mis on ka oluline siiski, eks ole. No ja Floraga on tal veel leping ka, et ega kui no, jah, leping, no, seal, nii Flora ju maksab ka, et... Jah, ja noh, kui lõpetad, siis saab seal ka klattida kuidagi natuke, et mingi aja pead vastu, aga see on muidugi õige, et nüüd kui see üks klubi ehk Nõmme United, kellega ta on kõige rohkem ka noh, nagu avalikult seost, et kui nüüd nemad ka leidsid omale uue treeneri, siis ega tegelikult Premium liigas nüüd reaalseid variante nagu liiga palju ei ole, sest noh, Kuressaaret sa mainisid, Kuressaares Indermite tüüpi noorele treenerile, kes tahaks ilmselt nagu ka noh, päris palju sõna sekka öelda nagu komplekteerimise ja kõige selle osas, no me teame lihtsalt, noh, see on aastaid juba olnud niimoodi, eks ole, et ta on tugevalt seotud Floraga ja sõltub natukene sellest ja sul ei ole seal võibolla nagu nii nagu vabad käed lihtsalt selles plaanis. Ja noh, lihtsalt, et kui sa nagu tahad juba kuidagi, mis nagu tundus mulle päris... vahendeid, mis on... Ei ole vahendeid ka just ja see tundub, et noh, nagu ka, et kui sa tahad nagu nii-öelda keskkonnavahetust, noh, nagu täiesti nagu Florast eraldi välja, siis noh, see ka võib olla nagu viib mujale kuskile, sest see lihtsalt ju arendab sind ka, näed, noh, natukene teisi asju kuidagi, eks ole, lähed, viid ennast mugavustsoonist välja ja nii edasi. Ja noh, mõelda, et kas siis näiteks esiliigas on mõni klubi, mis nagu senesest ka esiliigas oleks kuskil kõrgliigasse pürgib mõni klubi, eks ole, siis ta ju sinna sobiks ka, aga võt need, kes seal nagu pürgivad iseseisvad klubid, et neil ka hetkel noh, nagu just on nagu olemas ja paigas nagu peatreenerid pigem. Et ega selles mõttes noh, lihtne ei ole, et kui siin nagu Jürgen Ennist rääkisime, eks ole, et korraks kui oli õhus nagu võibolla ka variant, et ta võtabki nagu mingi vahe aasta või midagi. Noh, Indermitel on muidugi see suur pluss, et ma arvan, et tema ei pea ennast kuidagi nagu pildis hoidma. Et teda teatakse, siin on ju olnud, oli enne ka juba Paide, kelle puhul ta oli, nagu noh, teame, et oli laual tagant järgi see variant, mis on ka igati loogiline jälle. Et ega meil need noori Eesti treenerid nüüd nii hirmus palju ka ei ole, et kellel oleksid noh, sellised kogemused. Labitreenerina, eks ole juba koondise juures, on ta ka ju peatreeneri ametit selles mõttes proovinud, küll noh, siin Flora tuublis, aga ikkagi, eks ole. Et, no, eks ta on esiliga tasemel juba tegelikult toimetanud ja noh, no just, see ei vasta päriselt ambitsioonidele. Ambitsioonidele mitte, aga et kui sul on, ütleme, võimalus teha, noh, nagu, noh, ma ei tea, Vladimir Vassiljev oli ka esiliga klubis, eks ole, ja vaata, kuhu ta sellega jõudis lõpuks, eks ole. Et kui sa nagu teed head tööd, siis küll siin märgatakse, aga praegu mulle tundub, et arvestades seda, et Indermitel nagu ei ole, noh, võibolla nii nagu meeletud valuga, nagu kohe midagi leida, eks ole, põhjustel, millest just juttu oli, et midagi tal praegu ikkagi on. Et olla nii-öelda valmis ja ootel, sest noh, treenereid ikka vallandatakse ja vahetatakse. Et kui Premium liiga mõnel klubil peaks tekkima mingil, mis iganes põhjusel nagu soov või vajadus treenerit vahetada, siis ma arvan, et ta oleks noh, selline, kus öeldakse, top 1 kandidaat. Et ta oleks seal üsna tipuks tõenäoliselt, kui me just nagu kuskile välja ei vaata. Et selles suhtes nagu kõige halvem seis ka ei ole, kus olla. Ega nimekate treenerite osas on Eestis valitsemas päris korralik konkurentsiolukord. Neid töökohti, mida ihaldatakse, ei ole liiga palju. Neid, kes neid ihaldavad, on mõnevõrra rohkem. Vaatame praegu Premium liigas ringi, siis noh, kui lugeda Roman Kozuhovski välistreeneriks, kuigi noh, ta on nagu tegelikult on vaatad nagu rohkem Eesti treener kui Ukraina treener. Aga okei, aga meil on välistreenerid Levadial, Paidel, Narva Transil ja Nõmme Unitedil, just, noh, et meil ütleme neli kohta on täidetud välismaiste treeneritega, siis on Roman Kozuhovski, mis tähendab, et Eesti passiga peatreeneritele jääb viis kohta. No muidugi passi osas, ma ei tea, kas nii kiitan Reev on nüüd Eesti kodanik või mitte. Ma täpselt ei tea seda, aga noh, ta on ikkagi Eesti treener, ta on Eesti jalgpallis üles kasvanud. Kodakondsuses vist ei ole. Noh, okei, aga no see näitab, et tegelikult neid töökohti on vähe ja konkurents on tihe. Ja no Indermitel, kui oli, kuidas öelda, näha või selge, et Floraga lähevad teed lahku, ega tal jah, valikud eriti ju ei ole, keegi ei oota, tavas üldi, tule nüüd meile, sellepärast, et iga ühel on oma projekt käimas
ja kui sa oma visioon, mida realiseeritakse, ja kui see klubi natukenegi oma sellesse visiooni usub, siis ta peab uskuma ka oma valitud peatreenerisse. Tõsi, jah, taustal peab olema igal klubil olemas see, et mis on järgmine käik, kui praegu see peatreeneriga asjad ei toimi. Aga noh, seda, et keda noh, oodatakse mõne nimekama peatreeneri vabanemist, no sellist asja me ei näe tegelikult. Ja treenerite vahelisest noh, konkurentsist või sellest, et oodatakse, noh, märk näiteks on ka see, et Vjatšeslav Zahovajko jätkuvalt ei ole ühegi Premium liiga klubi poolt palgatud, kuigi noh, ütleme niimoodi, tema olekus paistab küll välja, et ta tegelikult sooviks ja ootaks seda isegi vist. Aga noh, või ka need, näiteks need arvamusartiklid, mida ta Delfisse kirjutas siin sügiseste mängude ajal, kus ta tituleeris ennast töötuks jalgpallitreeneriks, mis noh, mis on muidugi faktiliselt täiesti õige, aga kokkuvõttes ka sealt natuke nagu kumas läbi see, et noh, et olen vaba. Ja see on nagu noh, loomulik, et ta annab endast kuidas öelda, turule teada. Noh, ja eks seal klubisid, kes oleksid võinud kaaluda Zahovajkot, neid ju Eestis on, et noh, mõtleme, et hooaja lõpus otsustamise koht oli Narva Transil, oli Tartu Tammekal, noh, äkki oli ka FC Kuressaarel, mine tea on ju, et neid oli United iläks ole. Jah, neid kohti on, aga ühesõnaga jah, see konkurents on tihe. Ja aegajalt seda konkurentsi tihendab veel mõni väga edukas comeback, ehk et Igor Prins, kes oli pikalt ju või noh, ütleme mõnda aega ikkagi kõrgliiga tasemelt eemal, tuli tagasi ja tuli üli edukalt tagasi Pärnu Vaprusega. Ja konkurents on jälle tihedam. Ja samas just jah, et kaua seda aega võttis, eks ole. Et ta oli, töötas, ma arvan, ta ka ootas nagu kogu aeg, et võiks ju keegi mulle ka helistada. Ja see mulle väga meeldib see, et meil ei ole nagu ka seda, et noh, kuhu poole kipub nagu natuke minema võib-olla tänapäeva jalgpall, et võtame noore ambitsioonika treeneri, et Prins on hea näide, et võtad nagu kogenud treeneri ja ta suudab ka panna samad mehed täitsa teistmoodi mängima no, suures plaanis. Et ka on maad vanadele meestele nii öelda, eks ole, kuigi noh, mis vanada nüüd on tegelikult, eks on nalja teete, aga et noh, nagu selles kontekstis, kus sa paned siin nagu Prinsi ja Indermite vanused näiteks kõrvuti, eks ole, siis vahe on ikkagi sees. Et see, jah, see on igal pool nii, et alati, töökohti on alati vähem kui treenerid. Aga ma leian siiski, et kui praegu nagu mõni Eesti klubi hakkaks valima, siis ma usun, et Indermite on üks esimesi, kes noh, oleks nii-öelda laual eestlastest. Et see on nagu ühtepidi pluss, aga teistpidi just jälle see, mis talle nagu Floras, mis talle lõpuks nagu alt vedas, eks ole, et sa ikkagi nagu eeldad, et lihtsam on siis edutada keegi oma klubi seest, eks ole, kes no on jah, olnud, teinud. Edutada klubi seest ja näe, ootas Floras oma edutamist. Ma ütlen, et ootas ja noh, läkski nii, eks ole. No Flora valis suuna muutuse. Valis teise suuna, jah. See on jälle selle töö eripära, et sa ei tea kunagi. Sa ei tea, mis suuna klubi võib võtta. Aga no samas, noh, et kuidas siis, no ei tea, U19 koondise peatreener, kes töötab noortega, et kas ta siis, ja kes on olnud tuubli peatreener, kas tema ei võiks olla suuteline seda noorendus. Kas te saate aru, ma rääksin sellest, on ilm selge, et Flora tahtis konkreetselt, Floras oli otsus, et Hurt on see, kes peab kogu selle revolutsiooni läbi viima. Lihtsalt nii oligi otsustatud, jah. Tõsi on muidugi see, et Norbert Hurt alustab silma torkavalt väikese usalduskrediidiga oma tööd. Et siin olen selle otsuse järel mõningat Flora kogukonna liikmetega sellest asjast rääkinud ja noh, seal ikkagi see, no ja just mõelt ütleme nii, et ei saa rääkida usaldamatusest, aga nõudlikkus on tohutult kõrge ja usalduskrediit silmatorkavalt väike. No pidi ju ka klubi president Pelle Poolak fännidele seal aru andma ja fännid ju kleepisid seal kontori akna ka igasugust sildikesi täis ja et selles mõttes liim on siia maani seal vist reaktsioon, ütleme see tekitas, aga noh, ütleme mis on siis selle Indermite kaasase puhul lõpuks on ka nagu huvitav, et noh, nagu see lõpuks välja tuli, et see, et ta jätkab Floras, on klubi poolne otsus, ehk siis, et ei leitud ka seda, et Indermite siis tänases päevas võiks selles treenerite tiimis olla jätkata. Et, see on natuke... Need on vahel, sõnastused on sellised, et sealt, ma ei tea, päris tõde ei maksa alati võib-olla välja lugeda. Ma ei tea, ma lihtsalt eeldan, et no, ma ei usu sellised asju kunagi, see on me just siin Albionis rääkisime ka, kus
teiselt alalt on võtta näide, et on täielik usaldus kaks nädalat hiljem oli treener vallandatud ikkagi, et, et noh, need jutud on vahel natuke poliitkorrektsel. Et see, et nagu noh, mis siin on klubipoolne, mis mitte lõpuks on ikka see, et kuidagi jõutaks oma vahel ju kokkuleppele. Vaatake, palju on neid treenerid, kes lahkuvad. Ei, seda nagu, küll, kes lahkuvad no... treenerid, kes lahkuvad ametist poolte kokkuleppele. Ja, nad ei näinud Intermitet jätkamas. No, ja, mis on minu jaoks üllatav ja huvitav. Aga okei, nende, selles mõttes nagu, et klubi jalgpall on nagu eriti see, et see on nende valik. Ja no, ega jääb, ju ega ja nii palju kui kuluaarides jutt on, et ega ju siis, kui Intermitte suhtles natuke Jumna Unitediga ka, et ega see vist ei olnud ka nüüd kõige rohkem. No mine kanna see üle kuskile maailma jalgpalli ja see on põhimõtteliselt päeva pealt nagu kinga saada selle no, üks asja eest. No, või muusse ametisse nagu, eks ole, kas see peab nii olema, on oma ette küsimuseks, aga meil Eestis me oleme lihtsalt harjunud, et noh, kõik suhtlevad oma vahel, kõik räägivad nagu oma vahel. Intermittel oli Floraga tööleping. See on loomulik, et kui see Floral ei meeldi, minust see on täiesti okei. Okay, tegelikult see, et Flora ei soovi Intermitte jätkamist esindusmeeskonna juures, on loogiline. Põhjused on. Intermitte on väga tugevalt eelmise peatreeneriga seotud. Ilmselt laias, okei, ei oska öelda, mis tema konkreetselt mängulis vaatab, kas ne oleks samad või mitte, aga ta on väga selgelt Jürgen Henni mees. Ja kui nad nüüd soovivad teha selgelt muudatust, suuna muudatust, siis võtta sama mees abitreeneriks jätkama olukorras, kus see mees on öelnud, et tema ambitsioon on töötada peatreenerina, see kätkeb endas juba eos väga mitmeid potentsiaalseid konfliktolukordi või siis hoopis selliseid olukordi, kus võistkonna liikmed, mängijad, võivad saada selliseid mitmeti mõistetavaid signaale ja kõikide säärast asjade vältimine on jalgpalli protsesside juhtimises reeglina ikkagi vajalik ja mõistlik. Aga ilma asjata ju tavaliselt treenereid, no enamasti ikkagi treenereid ei vahetata niimoodi, noh ka Eestis isegi, aga meil muidugi vähem lihtsalt, aga mujal maailmas nagu ikkagi nii-öelda tiimide kaupa. Ja üldiselt jalgpalliklubid ongi ikkagi ju, noh, kui me võrdleme poliitilise protsessiga, et jalgpalliklubid on üpriski autoritaarsed, mitte kohti öelda diktaatorlikud üksused igal pool maailmas, sellepärast, et noh, nii nagu üleval otsustatakse, niimoodi on, et seal ei ole mingit sellist, et me kõik tuleme kokku ja valime midagi, no ei ole sellist asja. Ja jalgpalliklubi juhtimine nagu ei sarnane selle Novgorodi Veitšele tavaliselt. No, ja. Mis me nüüd edasi võiks teha? Ja, aga, ja siis tuleta meelda, kuidas nagu diktaatorid ja autokraadid käituvad, et kui võimule saavad, siis ikkagi eelmise bossi käsilastest lüüakse plats puhtaks. Need on. Kõlab robustset, aga loogikad on samad. Ja. Nii on. Ja mis on siis selles mõttes ka, et noh, kui nüüd kuule mõtleb, et kuidas siis Flora treeneri personalis seal asjad välja hakkad nägema, et kas nüüd ongi siis inimene vähem või nii ja naa, siis senist tuubli peatreeneri Taavi Viiki, kes selles ametis jätkab, hakatakse teadavalt ka rohkem kaasama siis sinna esinduse tegemisesse ja noh, Taavi Viigi puhul, mis on oluline ka mainida, tema oli ju ka Nõmme Unitedi huviorbiidis, et et selles mõttes jah, seal Nõmme Unitedi ja Flora vahel palju asju talveaksel toimunud, aga noh, eks siis näis, mis sest Intermittest saab, et edu talle igatahes selles suhtes, et ma loodan, et tal läheb hästi. Jaa. Ükskõik, mis see elu toob nagu edaspidi. Just, et kui siin veel rääkida sellest nendest treeneritest, kes on olnud mingi aeg töötus ja on siis oodanud oma seda uut võimalus, siis no, eelmise saate me lõpetasime natuke krüptiliselt. Olime salvestus siis toimunud eelnevalt kui üks teine saade oli ja seal teises saates siis sai siis ametlikuks see ka, millel me siin krüptiliselt natukene viitasime. Tarmo Kink leidis siis ka lõpuks omale uued Paide linnameeskonna andis kaugelt otsid ehk. Ja Ivan Stojkovitsi abiliseks läheb ja ja noh, ma pean ütlema seda, et mul on siin olnud juba kokkuputid ka, ütleme siis, noh, võib vist öelda kuulejatega, et seal veel päev enne jõule mult kaubanduskeskuses tuldi ka küsima, et noh, kas Tarmo Kingiga Paide nüüd läheb kulla peale ka välja, ma ütlesin, et eks siis näeme.
Väga harva on jalgpallist võtta näiteid, kus me saame abitreenerit nimetada nüüd mingisuguseks... Kuldmedali arhitektiks. Jah, just, et see, kas Paide läheb kulla peale või mitte, sõltub ikkagi Ivan Stoikovitsist ja mitte Tarmo Kingist. Mõnevõrra ma julgeksin väita ka mängijatest. Jah. Natukene nende soorikus. Aga noh, selles mõttes... Aga ei, noh. No, kui siin on olnud, ütleme, Paidel see väravate löömine on see probleem olnud, et noh... Et läheb ise lööma või? Ei, no me nägime, kuidas Tarmo Kingi ja Robert Kirsi pani värava. Et Robi Saarmale ka nüüd väike selline restart teha. Et... Ei, no jumalast küll ta selle restarti seal, ma arvan, esimest treenis ära teeb juba seal mingite pootele vendadele, et selle taha nagu asi ei jää, aga loogiline ju tegelikult. Et noh, seda juba küsiti ammu, et miks see, juba siis, kui Stoikovist tuli, oli juba tegelikult noh, nagu mõned nagu arvasid, no selge abitreener Kink, eks ole. Ärme nüüd unustame seda, et Kingil ikkagi noh, nagu jalgpallis, mis on nagu väga minu jaoks nagu väga sümpaatne tema puhul, et ta ikka aega, et seda rõhutab ise ka, et ma ei tea ju midagi veel. Noh, nüüd juba teab, eks ole, aga Levadia Toksarja vaadata või mida, eks ole, siis ta ütles ka, et noh, ma nagu, et ta on väga tänulik, et ta anti see võimalus, eks ole, ja hoolimata sellest, kes või mis sa olid mängijanud, sa alustad seal jälle nagu nullist, eks ole. Paned neid koonuseid ja asju, eks ole, seal ja teed üks nii-öelda musta tööd, eks ole. Nüüd tal on seda kogemust natukene. Inimesena oli suht selge, et nad nagu Stoikovitsiga klappisid, kuidagi nagu ilmselt täiendasid teine teist. See on ju oluline. Noh, Paide tegi ju ka vangerduse, eks ole, et Andrea Varitšak on nüüd tuubli peatreeneriks, eks ole, viidud. Eks Stoikovitsil oli ka see, et ta tahtis sisse elada, ta tahtis oma inimest kõrvale, kellega sa kas või väga lihtne oluline asja, et sa saad oma ema keeles arutada mingeid asju. Seda tal ju ei olnud muidu, eks ole. Levadias oli see olemas, nüüd tal Vaides seda ei olnud, nüüd ta sai Varitšakiga seda teha, saab seda jätkuvalt teha, aga ta ei vaja seda inimest enam konkreetselt nii enda kõrvale. Sama nagu Tomas Äberli vajas enda kõrvale talle tuttavat Norbert Hurta, kui ta tuli Eesti koondise juurde ja noh, pärast ütles, et mõne kuuga nii öelda see karjuv vajadus selle järele kadus. Loomulik täiesti. Et sa nüüd võtad Kingi, eks ole, kelles on ka just see oskus olla hea tujulooja, ka juba mingid kogemused treenerina. Ta on mänginud ikkagi Eesti mõistes, teinud väga korraliku karjääri, no, näinud väga palju, jõudnud noh, ikkagi väga, väga kõrgele, väga erinevates kultuurides olnud, et inimesena, ma arvan, mulle tundub, et tema nagu roll täiste inimeste sidujana selles võistkonnas on päris oluline. Ja see on juba omakorda Paide jaoks samm edasi. Ja noh, Stoikovic jaoks ka nüüd selles mõttes, nagu uus olukord, et vähemalt Eestis, et ta saab hakata, okei, okay, noh, Levadia tuublis, ta sai ka seda teha, siis see töö jäi jälle pooleli, nagu. Aga ta saab hakata võistkonna ehitama ja tuubel on tuubel, seal sul, noh, sa sõltud põhivõistkonnast. Eks ta tahtis ka nagu kõrvale mingit uut lähenemist ja samas nagu tuttavat inimest, et noh, jälle, kus sa nagu nii väga palju neid inimesi võtad selliseid, eks ole. Ja ma arvan, et see on vähemalt praegu paperil tundub väga hea tõmme, et ma nagu ei näe, miks see ei peaks või ei võiks toimida. Võiks väga hästi toimida. Ja selles mõttes väike värskus ja noh, võibolla ongi mingisugust teist natuuri sinna juurde, ju Paides on ju ka muutusi oma jagu on ja on vanameistreid lahkunud seal Saagid Mosnikovid keskväelalt Simon on ja et eks seal see võtab ka nagu teissugust nägu ja noh, hoiama lisandumine ja nii edasi. On. Ja Paides on alati see oluline, et neil tuleb ikka hooaja jooksul käimiselt mingid uusi mängijaid juurde, keegi läheb ära, eks ole, et sul on keegi, kes nagu need seob ütseks pundiks, eks ole, teeb lolli nalja aega ajalt, noh, see ongi ju see, et see tekitab seda sellist meeskonna vaimu, et see on tegelikult Paides on pärast Stoikovitsi tulekut minu meelest, noh, nii palju kui on õnnestunud näha, nagu ma ei tea, ala trennist tulevaid Paide mehi või midagi, et see hea emotsioon on nagu kogu aeg üleval ja selles osas kindlasti, noh, nõudlikus, aga samas nagu tehke rõõmuga, et see mulle tundub olevat nagu Stoikovitsi see idee ja ma usun, et sinna mudelisse Kink sobitub päris hästi. Intermite puhul vaata, no, rääkisime sellest, et igal figuuril jalgpallis on oma pagas ja noh, tegelikult Intermite pagas oli põhjus, miks ta Florale ilmselt enam ei sobinud. Siis tuleb silmas pidada, et ka ilmselgelt Tarmo Kink on Eesti jalgpallis figuur, kellega käib kaasas arvestatav pagas, mis on päris värvikas ja noh, on teada, et ta on ikkagi väga sirgejooneline tegelane, on ju. Ja noh, selle pagasi manageerimine on nüüd muidugi asi, millega Paide peab arvestama ja risk, mille nad on võtnud.
aga just nimelt vaadates, ma arvan, et see risk ei ole liiga suur ja et kui vaata Levadia, kus Tarmo King töötas kas siis treener või spordidirektor, no tuli abitreener, spordidirektor, noh midagi sealt vahepealset vahel, et kuna see keskkond seal oli väga selline, no see oli nagu püssirahu tünn, mida Marko Savic seal juhtis tegelikult, noh kus elatigi selle nimel, et kelle vastu järgmisena plahvatada ja siis selle pealt saada endale energiat ning niimoodi asja edasi viia, siis ja kogu see klubi olek ja hoiak toetas seda lähenemist, siis Paide puhul isegi kui Ivan Stoikovic on ka teatud olukordas väga emotsionaalne treener olnud, siis ta on minu mõelest Paides vähem, kui ta oli Levadias, selle napiaja jooksul, mis me teda nägime, ja teiseks võtame Paidet. Põhjus on väga lihtne see, et sul kogu aeg keegi ei ole tikku, kas seal sealt sõitele. Aga kogu see muu Paide keskkond, nii president Veiko Veskimäe, spordidirektor Gert Kams, tegevjuht Jaanus Pruuli, nende poolt pakutab see keskkond on hoopis teist laadi võrreldes sellega, mis on Levadias, nii et ma arvan, et selles mõttes Tarmo Kingiga kaasas käiv pagas, noh, tema ammu teada olev sügav vastasseis või noh, sügav antipaatia Eesti Jalgpalliliidu juhtkonna suhtes näiteks, et see pigem ei saa Paidet häirivaks, aga see on seal olemas ja võib ka minna vastupidi, sest et jalgpallis on protsessid ikkagi väga keeruliselt prognoositavad. Ärme ühte asja unustame, et tegele Levadias see vastasseis noh, ajalooliselt ei ole nagu väiksem olnud ja ikkagi kes nagu on Levadias seal olnud ja töötanud, nüüd minu mõelest on alati nagu ära mainitud ka, et võt, Kingiga käib kaasas natuke nagu see, et noh, ta nagu oleks mingi pullivend, eks ole. Alati on nagu rõhutatud, et see töö, mida ta seal tegi just täpselt, noh, ka just eriti spordidirektorina, et ikkagi nagu pühendunud, põhjalik, noh, ja sa ei jõua jalgpallurina, sa võid nagu olla küll selline hea suuvärgiga mees, aga sa ei jõua jalgpallurina sinna, kuhu Kink jõudis, kui ta ei teeks tööd. Ja, seda on alati teinud. Selles ei kahtle mitte keegi, aga miks peaks nagu kahtlema selles, et ta seda nüüd ka uutes ametites teeb, on. Et ikkagi võib olla natukene see kuvand oli mingis olukorras, kus ta jah, igasse kollektiivi ei sobinud, aga mulle tundub, et võt sinna praegu võiks nagu väga hästi sobida. Teeme ennustusvõistluse ka. Nii. Kes saab uuel hooajal Premium liigas rohkem kaarte, kas Tarmo Kink või Ivan Stoikovic? Mina panustaksin Kingile. Ma paneks ka panuse sinna. Kodumaine keel ikkagi. Et... Jaa, ja sul on ikkagi, ütleme, tead, see on nüüd see koht, kus abitreener peab kõike vahel võtma. Kohtunikul on lihtsam anda abitreenerile kui peatreenerile. Sa pead võtma ka abitreenerile mingitel hetkel. No. Ja ütleme, Stoikovic, kui ma hakkan mõtlema, kas ta nüüd ei, midagi ta sai küll. No ei, sai. Ei, palju ta nagu sai, väga palju ei saanud ju selles mõttes. Midagi on ikka saanud. See sõltub, mis on see... No okei, okay, kui me peame skaala ühte otsa Kurro Torres, eks ole, siis teise, ma ei tea, kes meil on kõige rahulikum. Kes me sai, ma ei teagi isegi, kes sai... Kosovski äkki. Kosu on otsa punase saanud ka minu mõnest. Oli vist sel looajal ju millalgi. See oli see palli minu. No okei, okay. Aga noh, sõimamisest ja jutustamisest ta ei ole saanud. Vist tõesti ühtegi. Aga noh, okei, paneme siis nagu niimoodi, jah. Et noh, siis ta sinna kuskile, ikka sinna Torrese puhul otsa vist muidugi läheb, aga noh, temperament on siin. Stoikovitsil tõesti ainult üks kollane. Ma nagu ei mäleta, et tal seal ka ikka küll need teised oskasid noppida nagu sealt kõrval. No ega seal palju ei noppitud, sillast sai ka, ja rohkem polegi nagu. No võt, näed, rahulik, võt sulle temperament. Pead oskama öelda, aga võid olla emotsionaalne, aga nii, et ei võta kaart. Yeah. Aga et ma arvan, et kui seal nüüd nagu vaja on korjata, siis noh, me teame, et Kingil on alati midagi huvitavat öelda. Ja teine kord ka jõulist. Ja, no läheme siit... Ja minu panus läheb sinna ka, jah. Läheme siit edasi selle juurde, et Nõmme United, et me oleme siin maininud juba korduvalt kahte Eesti treeneri nime selle tööga seoses. Nõmme United lõpuks siis Vladimir Vassiljevi asendajaks. Võttis 44-aastase soomlase Jani Sarajärvi, kes on olnud abitreener VPS-is, HJK-s on töötanud just Ecuadoris ja Kambe koondise juures ka siis sellise abistavas rollis. Nüüd siis tuleb peatreenerina siia Eestisse ja noh, mis mees ta lühidalt on selles mõttes, et ega tema mängustiil saab olema väga-väga sarnane sellele, mida Vladimir Vassiljevi Nõmme United mängis, noh, seal on
kõlanud hinnanguid, et isegi veel rohkem palliga saab see mäng olema ja noh, kui me siit oma saatest meenutame kas või Markus Jürgensoni jutte VPS-ist, kus toomees ka tööpostil oli, et siis noh, meil meenuvad need Jürgensoni jutud, kuidas seal noh, Meerits sai ka mingil hetkel väikese ütleme siis noomituse, et kus kohas see pikk pall nüüd tuli, et ei olnud ju kokku lepitud. Et... No vaat, nüüd ei pane enam pikk pall. Et ega me ei tea, mis Meerits ei ole nagu ametlikult veel käsi löönd Unitediga. No jätkab. Juda jätkab seal. Jätkab, mis tal. Aga... Sõnus Meeritsa pikk pall on võistkonna jaoks tohutult hea relv. Aga mõtle, kui sa kogu aeg mängid tagant lühikesti, siis aega ajalt Meerits on see pika. Ideaalne ju. Arvad, see on täpselt see, et siis kui on kokku lepitud, siis paned ega siis keegi seda tiki ei, no, lühikese söödu etal on olnud, noh, ütleme ikkagi viimase 15 aastat on olnud Pep Guardiola ja tema juhendatud meeskonnad. Vaadake, kuidas Manchester City kasutab ära ta Edersoni pika palli mängimise võimekust. No seda peab ju tagasi hoidma, et see seal üle staadioni sulle lööks. No, aga... Meeritsa suht sama. No, jah, põhimõtteliselt. Eriti, kui nad seal männikul mängivad siis. Aga Nõmme United on väga selgelt ju seda tüüpi... No ma tahaks isegi öelda nagu nii-öelda moodne jalgpalliklubi, et kus on ikkagi niimoodi, et klubi määrab nagu filosofia. Sest ega, kui sa nüüd vaatad nagu suures plaanis Martin Glasen, Vladimir Vassiljev ja nüüd siis see kirjelduseks ole Janis Arajärvist, et noh, ühte tüüpi mängustiil ikkagi, üsna sarnane oma väikeste nüantsidega. Et seal otsiti treenerit, kes vastaks stiilile, mitte see, et noh, et nagu ütleme, üks teine Nõmme klubi, eks ole, on teinud, et treener nagu treeneri järgi muutub käekiri, eks ole. Võib ka nii teha, kui tahad, aga sellega kaasnevad oma tohud, eks ole jälle. Ja vahel on sul jälle oma sellesse mustrisse sobivad treenerit väga raske leida, nagu praegu ka oli näha, et kindlasti ideaalis oleks United tahtnud treeneri paika saada varem. Mitte, mis oli vist vana aasta eelviimasel päeval, millalgi, eks ole. Et, noh, huvitav valik. 2 aastat, eks ole, oli leping. Et ka selline, noh, ideaalis natuke pikem, aga samas nagu ka, et kui ei klappi, siis saab ka kergema vaevaga lahku minna. Aga taust on teil ju selles mõttes väga põnev, et ikkagi ta on näinud nagu väga erinevaid ka jalgpallikultuure, kuskil loeti kokku ka, et keda kõik, keda seal samas Ekvadoris, eks ole, mis on Moises Kaisedod ja mingid sellised vennad, keda ta on kuidagi ikkagi mingil määral juhendanud, eks ole, et noh, see on ikka vähe teine maailm võrreldes nagu meie jalgpalliga, tahame või ei, Gambia samamoodi, eks ole. See on muidugi huvitav, et võetakse nagu mees, kes on olnud Gambias nagu abitreener, aga Gambias mõni mees on olnud peatreener. Ja... No, koondis on teine asi ikka. Aga... Gambia koondis paneb praegu vägevalt. Ei, Gambia koondis on ju olnud tõusudel siin viimasel ajal pigem. Aga ega muud tarka tema kohta ei öelda ei oska enne, kui me nagu näeme, mis tema meeskond väljakul teeb, aga mulle tundub, et ta noh, nagu kirjelduste järgi ka, noh, kas või see sama see Soome ajast konkreetsete nõudmistega heas mõttes karmi käega, Unitedi meeskond, aga me ei tea veel, kuidas ta täieneb seal tegelikult, noh, olgem ausad, kui me nüüd selle värava või positsiooni kõrvale jätame, siis on korralike täiendusi vaja igasse liini. Isegi nüüd, kui Kevin tagasi kodus, kiidame selle eest, muide väga hästi jälle avaldatud uus mängi. Et isegi kui ta nüüd nagu on, noh, nii öelda ikkagi esiründajana nagu seal paigas, et sinna ümber on ka veel. No Unapu ka seal väga peitusründaja ei taha olla. Unapu peab terveks saama kõigepealt, ma arvan. No seal nii hull ei ole see asi. Aga noh, ütleme, jah, okei, seal on eluterved konkurentsi ka juba natukene ja saab hakkama, aga ikkagi nagu mitmesse liini on vaja mängijaid juurde. Mitte liiga palju, jah, et noh, seal tuleb see tasakaal leida, et ma arvan, et ta nagu, ma eeldan, et nad otsivad ka ikkagi väljast, ka ikkagi piiab nagu noori mängijaid, võibolla mõni siuke kogenum mees juurde. Seal on isegi Mätas on juba kogenud mees, eks ole. Et lühidelt, ma arvan, ta on hea treener. Märgid näitavad, et võiks olla. Mulle torkas selle Jani Sarajärvi ametisse määramise uudise juures silmas see, et mida siis klubi omalt poolt rõhutas tema CV-st ja toodi välja... Et on Soome koondis? See ei. Toodi välja just nimelt see, et kus ta omandas kõrghariduse keha kultuurialal, kus ta on ennast täiendanud ja kus ta praegu omandab doktorikraadi. No, toodi välja see, siis vastavalt Jyväskylä ülikool ja nüüd Lissaboni ülikool. Ja siis ma avasin sinna kõrvale, meenutasin, et kuidas me tutvustas FC Levadia aasta aega tagasi Kurra Torrest, siis tema puhul rõhutati just nimelt Hispaania koondislase staatust. Eks siin me näeme kahte erinevat lähenemist, mis nende klubide profiili arvestades on muidugi loogiline,
aga tõepoolest, et seda, et rõhutatakse peatreeneri akadeemilisi siis, noh, ma ei ütle saavutusi, aga need on akadeemilised verstapostid, et seda tehakse Eesti jalgpallis ma naljalt ei ole silmanud ning nüüd on ausalt öelda tekib mul siin küsimus, millele ma vastust peast ei tea, aga mitmel Premium liiga peatreeneril on kehakultuurialane kõrgharidus peale Sarajärvi? Ausalt ma ei tea sellele vastust, aga oleks huvitav teada saada. Neid, kes on õppinud, on küll tänasel päeval, jah, nüüd tuleb hakata mõtlema, et kes meil tänasel päeval on, sest ma tean väga mitmed... Proolitsents kes... ja kehakultuuri kõrgharidus on kaks erinevat asja. Jah, et mulle meenub seal eelmisest aastast on olnud treenereid, kes on õppinud kehakultuuri ja värki ja kes enam ei ole peatreenerid erinevatel põhjustel, et selliseid, aga jah. Selles mõttes öelda, et akadeemiline taust on... Aga seda välja tuu. Minule ei meenud, et mõni Eesti klubi oleks... Ja ise asi muidugi see, kas sellest akadeemilisest neist verstapostidest ja taustat üleüldse lõpuks kasu. Reaalelus võistlusolukorras kasu on, seda me ei tea. Aga just nimelt, et säärane rõhuasetus Nõmme Unitedilt oli midagi värsket, midagi uut, midagi teissugust. Kus juures, jälgime huviga. Seal juures on eks ole ikkagi ka see, et ei ole ainult see, et peaks nagu sinna jutu viima või noh, nagu oli tõesti ära mainitud ka see, et on ühe mängu Soome koondises kunagi pidanud, eks ole. Et tal on ju ka treenerikarjäärist, noh, nagu ette näidata erinevaid asju. Et jah, põnev, aga noh, ütleme, et Nõmme Unitedi puhul see, et see niimoodi välja mängitakse, mind ei üllata. Ja muidugi Unitedi puhul oluline, teine oluline asi on see, et Martin Klasen tegevjuhiks, et noh, inimene oma klubi seest, keda väga paljud need poisid saavad noh, oma, väga, vägagi nagu oma treeneriks pidada, eks ole, kes on, noh, kes teab seda klubi läbi ja lõhki. Et nagu, muide, ka Klaseni selles väikses tutvustusvideos ja tekstis rõhutati seda, et saan rakendada oma kogemusi erinevatelt elualadelt. Ehk et vaata, United mõistab seda minu mõelest nagu väga hästi, et jalgpalliklubi toimimine ei seisne, edukas toimimine ei seisne ainult nagu jalgpalli mängimises. See mõnes mõttes väljendus ka selles, et kui läks Vladimir Vassiljev, ütles, mida on vaja taustsüsteemi jaoks, siis talle anti need vahendid ja võimalused. Et hinnatakse ka seda, et seal on väga paljud poisid, eks ole, kes on küll koolipoisid täiesti, et nagu haridust, kõike seda väärtustatakse seal klubis, ehk siis noh, ma ütlen, et see on natuke nagu, praegu tuli pähe esimene sõnapaar, mis on natuke nagu iroonilise värvingu omandanud, aga tegelikult nagu õige, et areng inimesena. See on nii, no tegelikult see on oluline. Nagu, et see selles mõttes Unitedil on nagu väga selge oma suund ja mulle see väga meeldib. Ja noh, see, kuidas nad on Premium liigas üldse jõudnud, on ju ka tegelikult selline. Me ei ole teadlikult surunud sinna, isegi praegu nad ju ei surunud, see lihtsalt täideti kolme aasta plaan esimese aastaga. No jah, ja noh, Klasenil ju ka hariduskäik on ju õppinud siin ärijuhtimist. No just, ja, aga kõik see, mida sul on vajagi just seal, eks ole, et sa haldad neid erinevaid tahke klubis. Aga üks asi huvitav kogu selle asja juures. Soome treener Eestis, Pasi Raudini järel pole siin meil neid mehi... Jere Menka on suht Soome treener. Okei, okay, no jah, Jere Menka saab ka võtta. Aga just, et me saame praegu, ütleme, Soomest treeneri Eestisse. Meil on ka siin alles Oskari Forsman andis intervju, kus kirjeldas ka seda Eestit kui nagu väga head kohta tema jaoks mängeperspektiivit. Oit, kuidas sa sellele vaatad? Tugevate Soome sidemetega meil. Tugevate Soome. Ja mul on soomlasest, päris mitu soomlasest sõpra. On Soomes käinud paar. Ja on Soomes käinud, jah. Uhub ka. Ja, just, aga sellega ma hakkan muidugi kõigile noorematele kolleegidele siin peavalu valmistama algaval jalgpallihooajal, et mina kavatsen Sarajärviga hakata intervjuusid tegema soome keeles ja kui nooremad ei oska, siis sorry, mis teie enda mure. Andeeks Ivan, mitte sorry. Jah. Aga... Ei, no okei, see on naljaga pool. Aga tegelikult ka, et ei... Ei, no hakkadki tegema, sest emakeeles räägi... Ära praegu intervjust, me räägime Soome... Ei, no side Soome jalgpalliga, ma arvan, tuleb Eestile kasuks. Et me ka sealt mingit oskust jäävad endale sisse toome, see on hea. See on hea. Ja noh, me oleme niimoodi väike, et sellised erinevad lähenemised kuluvad meile siin ära, et kui meil Thomas Häberli kaudu tuleb praegu Kesk-Euroopaliku jalgpalli lähenemist, kurra torres...
annab Lõuna-Euroopa, Hispaania või noh, Iberia poolsaare jalgpalli lähenemist. Meil oli, meil on tegelikult sama annab ju ka Harju jalgpalliklubi peatreener. Viktor Silva. Just. Ja noh, meil oli, Tammekas oli ka vahepeal üks portugallane ja isegi Kaljus oli portugallane. On ju. Aga noh, nemad oli küll lühemat aega. Meil on Serbia kool, Balkani koolkond Stojkovic näol, nüüd on põhjamaine treener Sarajärvi näol. Jeremenko, kes annab tegelikult veel sellist slaaviliku ja Kožuhovski ka, et selles mõttes on väga huvitav kompott, kui sa hakkad vaatama, et on nagu igalt poolt midagi natukene ja nüüd selle kõige keskel siis Eesti treeneritel, noh, see on päris hea laboratoorium, mis on niimoodi püsti pandud, et kui oled ise oskuslik, siis ma usun, et siit on võimalik igalt poolt midagi nagu nokkida, aga samas meenub nüüd see, mis minu täiesti õige, mida Arno Pipers rõhutas siin uue pro-koolitusega alustades, et selle koolitusega või üleüldse treenerite juhendamisega antakse neile kätte ikkagi ainult raamistik, mille sees tegutsedes selgub, kas see treener tegelikult on andekas treener tippjalgpalli jaoks või ei ole, või on ta hoopis mingit muud tüüpi treenerina paslik tegutseda või äkki tuleb välja, et ta ei sobi üldse tegelikult treeneriks, sellepärast, et isikuomadused ei ole säärased. Aga tõesti see... Või eks ole see sama klaseni näide, et noh, oled tubli treener. Ta tegi Unitediga väga head tööd, eks ole, aga et äkki nagu veel parem tegevjuht. Ka täiesti võimalik, eks ole, no, ma taustan. Aga jah, et praegu hakkasime kokku lugema neid erinevaid piirkondi, kus nagu lähenemised on. Et tõesti, Jeremenko, Kožuhovski, Slaavi, Sarajärvi, Põhjamaa, Stojkovic, Balkan, Torres, Lõuna-Euroopa, Häberli, Kesk-Euroopa, ja Pipers, kes tegelikult noh, ikkagi on Eesti jalgpallis aktiivselt seotud, Holland, madalmaad. Briti saartel praegu midagi ei ole. Ja pole ka noh, tükk aega olnud nii palju. Richard Barnwell ja Keith Bonas on. No, Keith Bonas oli selline, kelle vajutus, tasemest, näha, aga tema tegutses naiste jalgpalli poole peal. Aga jah, Briti saartel praegu noh, ei ole ka eriti midagi kunagi olnud tegelikult. Ega ei ole põhjust ka. Noh, jah. Rahu. Ma siin meelega agiteerin. Kus meil... Me eelmises saates rääkisime, Uudus Albinus just rääkisime, kuidas Inglismaa treeneritel kehvasti läheb. Ja. Ei, sinna tõesti. No, Ruuni on vaba selles mõttes, kes tahab, võib tuua. Ne. Ja, jah. Üks treener ka, mis on nagu markeerimata sellest ajast, kui meil siin vahepeal saatega pausil oli. Marti Pähne jätkab Tartu Tammekas üli raske hooaeg, aga tundub, et siis tartlased said aru, et seal olid mingisugused objektiivsed põhjused, mis siis võibolla nii palju ei sõltunud treenerist. Et... Olidki, aga noh, ega see uus hooaeg kergem ei tule kuskilt otsast. No ei tule, ma ei näe, et tuleks. Muidugi okei, kui seal nüüd mingid tõmbed sünnivad, aga et mulle tundub, et natukene see Tammek on ise nagu kuidagi ja nagu ummikusse jooksnud nagu natukene omadega, et kes me oleme, kuhu me minna tahame, mis see meie filosoof, rääksin Unitedist, eks ole, kellel on nagu selge nägemus, päris mitmel klubil on nagu selge, on see, polegi vahet, mõnel on see edufilosoof ja teisel on mingi areng, asjad, et ma nagu ei saa aru, mis see Tammeka plaan nagu on. No, aga Tammeka eelmise hooaja 9. kohast rääkides siis, aga äkki oli see ikkagi, ütleme, äkki oli Tammeka täpselt samas seisus, milles Eesti meeste koondis, kes jäi valikgrupis viiendaks ehk viimaseks ja kui me siin aastat kokku võttes, kui ma ikkagi mäletan, ma ütlesin, et aga noh, paistab, et niimoodi oligi, et see oli Eesti jaoks õiglane koht olles valikgrupis, me olimegi tasemelt viiendat. Mul tunne, et Tammek oligi eelmine hooaeg Premium League 9. sats, et nad ei saa öelda, et nad poleks oma taset välja mänginud, mis on muidugi Tartu jalgpalli vaatevinklist võetuna kurb, noh, kes tahab võtta sügavamaid emotsioone, võib öelda isegi traagiline, aga see oli asjade reaalne seis. Nüüd, mis puudutab Marti Pähniga jätkamist ja tema ka lepingu pikendamist, mulle see otsus meeldib. Pähn ei olnud ju põhjus, miks Tammeka eelmise hooaja tulemus oli 9. koht. Ta on noor treener, see oli tema esimene täis hooaeg Premium League tasemel peatreenerina. Ta on selgelt Tartu jalgpalli patrioot, ta on klubi enda kasvandik selles klubi organismis üles kasvanud, ta tunneb Tammekat, ta tunneb Tartu jalgpalli ja ta tunnetab neid hoovus, mis seal ümber käivad. Nii et kedagi, no ütleme, mul meeldib, et ta saab võimaluse nüüd ka teist täis hooaega vähemalt alustada, loodetavasti ka lõpetada ja kedagi väljaspoolt sinna praegusesse olukorda tuua, oleks olnud Tammeka poolt, see oleks Tammekal olnud väga keeruline sinna kedagi leida, ma arvan, kes neile sobiks
ja selles mõttes Pähniga jätkame loogiline. Toon Simi kohal veel välja, et ma pakun, et Tartu Tammeka saab sel hooajal mõnevõrra rohkem tähelepanu just sellega, et Tartu on kultuuripealin. Et tahes tahmata, isegi kui jah, Tartu esindusvõistkond selgelt on Tartu Ülikooli korvpallimeeskond ja ka Tartu Bigbanki võrkpallisats on noh, ikkagi kõrges mängus sees erinevalt Tammekast, siis noh, jalgpall on kultuuri üks säärane osa, mis moel või teisel ikkagi sinna ka välja jõutakse ja ma arvan, et Tammeka kogu sel kultuuripealine aasta käigus mingid oma tähelepanu sutsakad kätte saab. Seda peab muidugi oskama ära ka kasutada. Kas sa saad seda üldse kuidagi ära kasutada, on omaette teema, aga no seal võidakse esitada küsimusi, äkki tuleb ka välismalt mingisugune tähelepanu, mis iganes. Tartu on läinud, läheb sellele hooajal vastusega, siis ütleme nii-öelda Tartu oma jõududega. Praeguse olukorras mulle tundub see mõistlik otsus Tammeka poolt. No ütleme, et tuleb loota, et nad saavad omale ära kindlustatud ka mõned tartlased, kes on siin klubita ametlikult, kellel eelmised tööpostid on lõppenud, et neid on mulle natuke juurde saada. Et see, no, võtad et see süga... Sten Rinkor, Tristan Koskor, kui neil õnnestuks need mehed näiteks Tammekas tagasi tuua. Noh, järgmiste, jah, muidugi. See sats oleks hoopis teise näoga. Noh, eriti olukorras, kus sul ongi Sander Puri on karjääri lõpetanud, Taio Tenist ja on jätkuvalt vigastatud, noh, Tanel Lang on suure aja väljas olnud, et... Mätas on läinud. Et Mätas on läinud, et sul on vaja sinna ette lööjad, sul on vaja keskväljale... Uljanovi osas selged küsimärgid, eks ole, noh, päris 100% välistada ei saa, et ikkagi kuidagi lõpuks jõutakse, aga noh, pigem praeguse seisuga läinud. Okei, osad neist olid ka eelmisel hooajal, noh, arvestatava osa hooajast eemal, eks ole, et noh, selle võrra nagu ei lange väga palju, aga et noh, tõusta oleks vaja, sest arvestame seda, et nagu ikka, sa pead leidma need võistkonnad, kes on sust, noh, Eestis piisab ühest, kes on sust nõrgemad selleks, et püsima jääda. Noh, eelmisel hooajal võis enne hooaega juba aimata, et harju see olema saab, eks ole, et noh, kellele seal kõige rohkem võitlust tuleb, nii täpselt läkski tuli, eks ole. Praegu, noh, kohe jõuame Narva Transini ka ilmselt, eks ole, noh, Trans võiks olla üks neist nagu, aga noh, Nõmme United nagu arvestades nüüd nende, noh, kui sa välistreeneri tood, siis ilmselgelt kavatseb United panustada veel ka nagu meeskonna täiendamisse kindlasti. Aga mitte ka liiga palju. Mitte liiga palju, aga, jah. Aga seal on aga ütleme niimoodi, et neil on võimaluse korral, noh, me vist ei pea nagu saladusti tegema sellest, et neil on vajaduse korral finantsega poole hooaja pealt täiendada, kui ikkagi hakkab nagu paistma, et kuule, et noh, äkki on jama nagu. Et noh, ja sul meerits väravas ja noh, sul ikka, kui sa saad mätase tuua Tartust ära ja nii edasi. Unitedel on vaja võistkonnana ikkagi see Premium League kohaneda, et see on selge, aga noh. Väga palju sõltub sellest, kuidas käima saavad ennast, eks ole. Sellest jõuame, aga lihtsalt nagu see, et noh, Tammekal on vaja teha mingeid lükkeid, ma olen Ottiga nõus. Ja igal juhul on vaja, igal juhul. Muidu läheb neil ikka väga raskeks. Igal juhul on vaja teha. Aga Pähniga jätkamine ma olen nõus, et noh, hakata siin nagu uuesti rapsima mingis uues suunas, see ei viiks ka ilmselt kuskile. Klubi seest vist praegu ei olnud nagu kedagi võtta ja noh, alles tõid ju, eks ole. Ja mis sa siis selle Pähniga nüüd teed? Lükkata siis jälle abitreeneriks või mida nagu, eks ole. Et jälle mees läheb võibolla seal klubi jaoks nagu kaduma, et see ei ole hea idea. See Sarajärvi teema juurde korraks tagasi hüpatas selle akadeemilise kõrghariduse poole, et kui ma nüüd, Norbert Hurt peaks olema Tartu Ülikooli kehakultuuri lõpetanud. Et lihtsalt mitte, et see ei olnud mul välja toodud kui see, et meil Premium liigas ei ole akadeemilise kõrgharidusega peatreenerid, aga ja, võimalik, et neid on veel, aga minu teda Hurtal peaks ka olema. Ja no Eesti, kas me nüüd peame mõtlema valju äljaga läbi need Eesti? Ei pea, aga lihtsalt öelda, et ma ei tahnud seda enne mõelda seda, et kedagi teist ei ole, aga et jah, Sarajärvi puhul toodi see esile. Nii. See ei ole nii-öelda nagu by default. Treenerid räägitud. Treenerid on räägitud ja natuke juba siin tegelikult rääkisime need mängijate jutte ka ja noh, üks, kelle puhul on siin mängijatest juttu ja mille osas on meil ka kuulajate küsimus, on Eestus Loora, kes siis oli faktiliselt esimene võistkond, kes nüüd selle aasta numbri see sama ettevalmistusele uue tuuri sisse lükkas, et noh, Kalju siin juba eelmisel aastal natukene tegi nii ja naa, on ja, aga... Eks siis tegid oma esimese trenni paar tundi enne teisi või... Ei, aga Flora jah, selles mõttes, et noh, nüüd alustas, et ta Levadia näiteks alustab uuel nädalal, on ju alles ja... No, liiga on umbes pooleks vist selles osas. Ja, pooleks on umbes, et kes alustavad praegu ja kes hiljem, on ju. Aga noh, Flora puhul... See on see Erki Noole taktika, et ta tegi jõululaupäeva hommikul trenni, sellepärast, et niimoodi tegid ühe trenni rohkem kui
teised. Just. Kunagi vist hiljem tunnistas ka, et päris loll jutt. et võib puhata ka nagu tegelikult, aga spordimehe jutt. Aga Flora pool siis, no mis on olulised asjad välja tuua? See koosses, mis on nüüd ülimalt noor, seal siis sellised huvitavamad lükked. Markus Poom praegu alustab. Rauno Sappinen, kes lepinguliselt ei ole klubiga seotud ja kes on ütleme, et mitmete kuude kaugusel jalgpallist, hakkab ka nendega siis, no ütleme, selles riietusruumis viibima oma taastusprotsessi juures. Sappineni retoorika on praegu ikkagi olnud nii klubi poolt kui ka mängija poolt väga selgelt see, et rõhutatakse sõnades, et ei tasu loota, et ta eurosarjaks tagasi on. Räägitakse sügisest tegelikult. Ja noh, selge on see, et Floral juulikuus meistrite liiga esimese eelringi mängud. Et ei, praegu ei näita küll ükski märk või jutt, et ta selleks ajaks tagasi oleks. Pole, on nagu... juhtunud spordis erinevaid asju, aga ühesõnaga, et see on asi, mida tuleb silmas pidada Flora hooaega ja mängijate valikud silmas pidades. Tal oli et väga, väga tõsine vihastus. Et mingil hetkel Sappinen Flora eest, kui asjad lähevad hästi, väljakule tuleb, aga praeguste eelduste kohaselt see ei ole eurosari. Just. Ei, välja arvatud juhul, kui Flora jõuab alagruppi. Ja mis Flora pool siis seal on, et kui me sellest ründeliinist räägime, see Aleksandr Šapovalov, kes... Ja, sorry, Flora jõuab alagruppi, aga Lender tuleb teist korda ümber teha. Ja. See on reaalsus, selles mõttes, et ja. Praegu... Esmalt tehakse EEMi pärast ümber ja siis tehakse veel Flora alagruppi jõudmise pärast ka ümber. Sest kus juures praegu, no, sa oled õigel rajal, esialne kalender praegu on mõeldud lõpema novembris ja see järgmine osa sinna lõppu tehaksegi siis, kui keegi peaks jõudma, nii et noh, siis no, olgu öeldud. Ei, aga kui me selle juurde oleme, tegelikult see on mõistlik. Ma arvan, et niimoodi ongi. Ja mis sa siin ette ikka mõtled? Jah, et alagruppi jõudmine, noh, pigem tundub, noh, see on vähem keeruline. Pigem ei jõua, kui jõuad järelikult, aga kui jõutakse, et siis on teada, et kõik teavad ka, et ei ole mingit kägisemist või ägisemist, et miks me mängime detsembris, vaid sellepärast mängimegi, et Euroopas mängitakse detsembris jalgpalli. Ja. Aga mis siis on, et Šapovalov, kes Kalevis tuli ikkagi päris hästi pildile, alustab nüüd ja noh, kui me ründajatest räägime, eks Toni Varjandit, nad ilmselt proovivad väga sel ajal nüüd meeste jalgpalli, ütleme siis käima saada siin, aga Noorkalli Mullin ka rünnakule tulnud nüüd siis vanakalli Mullini poeg, kes oli siin Varssava Leegest, käis läbi ja Varssava Leegest koos käis läbi Stevin Kergega, kes on siis potentsiaalne vasakkaitsja asja olukorras, kus noh, Marko Luka saab ilmselt olema esinumber vasakkaitsja kohal, aga noh, Ken Kallaste lahkumisega oli ju seal ka see teema õhus. Ja kui sa vaatad Maksim Kalli Mullinit eelmise looajal esiliigas, eks ole, siis noh, selge, et nüüd tuli teha samm edasi, nagu, et see väga, väga huviga nagu ootan, mis sellest... Kas Flora puhul on üldse õhus ka see, et äkki muudetakse mängimissüsteemi, mis on olnud ju tegelikult täpselt sama alates 2017. aasta hooajast, kui Arno Paipers selle paika pani. Henn võttis selle üle ja ta on seda modifitseerinud, aga laias laanus laastus 4-2-3-1 või noh, 4-5-1 või 4-3-3 või see on olnud paigas. Et ühe kas, ründaja kees. Eks? Jah, ühe ründaja kees. Et kas selle muutmine võib olla päevakorras? Ma vaatan, kas eelmise loo ajal korra proovis mingis mängus kolmest tagaliinis, kõik oli mis nüüd lahti on. No. Ta ise ütles, et treenerid ikka proovivad uusi asja, aga üldiselt oli see nii palju. Eks see on hindamise küsimus on olukord, et mis, arvan, mis sul, kuidas sul nende äärtega palju sul on. Mis mängijad sul on? Et kui sul on need keskaitsed rohkem ja nii ja naa. Et eks see, seda näitab aeg, et ega me ju ei tea, kuidas Norbert Turda, ütleme, see jalgpalline nägemus on siin vahepealse aja jooksul muutunud, et kui me nägime viimati teda peatreenerin, oli ta see 0-3 vanusega, siis nad mängisid taga neljaga, et või noh, ta mängis ja noh, varem ka, aga noh, eks seda näitab aega, aga noh, mängijate koha pealt on küsimus ka, noh, välismaalased, kas Flora ei võta ühtegi välismaalaste, Pelle Poolak oma intervjuus sõnastas sellega ära, et nad tahavad jõuda siin lähiaastatel, et oma kasvandik oleks 50% esindus võistkonnast ja noh, välismaalaste tee, noh, seal ei ole sisust varianti ka ja teine küsimus, mis on teile võib-olla laiemalt mõtlemise, et kas see suur noorendamine, kas see on nagu vabandus ja sunnitud käik või, arvan, või on see sihilik? See kõlab nüüd ebaviisakalt, aga noh, kuulake mingit paar saadet tagasi, ma nagu mäletan, sa rääkisid sellest. Et
seda hakata nagu uuesti. Su seisukoht oli, mille sa tegelikult ütlesid praegu siin nagu välja ka, ma mõnetan nagu ja ma olen nõus, et noh, see on Flora selgelt nagu okei, okay, osalt on see noh, nagu mingis mõttes võibolla ju sunnitult suurem, aga nad ikkagi läksid nagu seda teed ju selgelt. Et no, kui oleks tahtnud, küll oleks saanud seda ojamat kinni hoida ja ilmselt ka võib-olla kallast, et kui oleks tahtnud. Ja samaseks no, ole... Kallast, et oleks kindlasti saanud. No jah, aga no, et arvestades, mis moodi nagu, no, juttudärgi nagu käituti, siis no, ei olnud siis nagu väga suurt tahet ka ilmselt ikkagi. No eelgi see... Kui sa hirmsasti tahad, tahe sa hirmsasti tahad, siis sa lööd nagu vennale septembris lepingu laual, et palun paneme edasi. Ei, no sa oleksid võinud ka seal detsembris selle lepingu laual ei, no ja probleem oli, et nad võitsid selle pakkumise ära. Või ka juunis või aprilis. Iganes, eks ole. Aga lihtsalt nagu minu mõelest, ma ei ütleks, et ta nagu mingi õigustus on, et noh, see... Ei, küsimus oli see, kas see on rahaline sundolukord, miks Flora niimoodi teeb. Mul on tunne, et lühiajalises plaanis ei ole kuulda, et see oleks seda, et aga ma arvan, et sellest võib rääkida kui rahalisest või finantsvaatest pikemaaegsest. Ehk et selleks, et Flora suudaks edaspidi teenida mängiõiguste müügist stabiilselt mingisugust tulu, on neil vaja, et... pidevalt tuleks peale uusi mängijaid. Selle jaoks on vaja võistkonda järelikult ka pidevalt uuesti uuendada, proovida neid uusi mängijaid üles kasvatada. Nii et selles mõttes võib öelda, et seal võib olla ka nii-öelda rahaline põhjus, aga see ei ole vist, mul on tunne praegu akuutne, vaid pikaajalise klubi strateegiga seonduv rahaline põhjus. Aga ilmselt Flora eesmärk on saavutada olukord, kus esindusvõistkond ikkagi, kus selle koosseis ikkagi vahetub ilmselt on õige öelda oluliselt rohkem, kui me nägime viimase 5-6 aasta jooksul. Flora eesmärk on alatanud müük tegelikult ja kui nüüd tulid, eks ole täpselt need samad Vassiljevid, Ojamaad, Senjovid, eks ole kõik tagasi, siis see on ju selge, et noh, olgem ausalt, see oli juba siis selge, kui nad tulid mõne puhul selgemalt, mõne puhul vähem, et noh, ega sa neid siit Eestist enam nagu selles vanuses välja nagu selgelt ei müü. See oli selge valik. Eesmärk oli see, mis noh, tegelikult ju lõpuks ka saavutati, eks ole, ehk et siis Eurosarjas olla edukas jõuda alagruppi tehtud. Nüüd ilmselgelt on, noh, kellel ei oleks, eks ole ka Floral, on eriti arvestades, et kaks viimast aastat eurosarjas on olnud ebaedukad just rahalises mõttes ka, on vaja müüa. Ja kust saavad Eesti jalgpalliklubid sisse tulekud? Ikka mängijate müügist, eks ole. Eks Paide ka ehitaks võibolla nagu pikema plaaniga mitte, eks ole, ei keerutaks neid mehisid läbi, aga kui sul on see võimalus teenida klubile raha neid müües, siis loomulikult sa kasutad seda, eks ole, sa pead hoid ma ei saa tasakaalus. Et ma ei arva, et nagu selles mõttes on sund olukohta, on lihtsalt nagu täpselt, nagu ütles, pikk plaan ette vaatav, tulevikku vaatav, et noh, Floras seda nagu pigem on ikkagi suudetud teha, et seal ei ole tehtud nii, et reageerime siis, kui jama on käes, vaid et püüame jama nagu siiski ennetada. Ei, seda küll, noh, selles mõttes, et ega kui sa vaatad, ongi see klubi filosoofi Eesti jalgpallitega mängimine, see ongi, et see võistkond on vaja uuendada, et nad pole saanud neid oma seda mingit nooremat põlvkonda sinna peale tuua, et aga see ongi kõik ju selles mõttes loogiline, ongi pikka visiooni vaadates, aga ega ju noh, ei saa ka salata, et ega finansiliselt Flora ei suple praegu rahas. Kaabuga vehkida ei ole midagi. Et seal selles mõttes see olukord siin üldse Eesti klubi jalgpallis on kõigil on üpris kitsas ja noh, eks selge on ka ju see, et kui Flora kas või sel aastal oma ettevalmistuse jooksul ei lähe välismaale, et teeb selle ettevalmistuse siin, et eks seegi ju mingisugune... Kesk-Euroopa sätsidega mängu, Skandinaavi sätsidega mängu ei ole midagi. Praegu ei ole. No, mis on ka mõnes mõttes loogiline, et kui sul on nagu nii noor sats, et noh, kas nagu nendega on mõtet siin, nagu vaatad seda nimekirja, mis nüüd alustas ettevalmistus, sealt võivad veel mõned mehed ju selleks, et võiks kaduda. Plus on see, et Liivima liiga näol või mis see Liivima karikas, mis ta meil on, et seal tulevad arvukalt mänge Läti klubidega ja et eks see on jah ka kuluefektiivne meede on see Liivima karikas, eks ju, aga jah, et sa ütlesid jah, et pikem vaade, et noh, ma võin sulle öelda, et ühel seltskonnal jällegi seda pikka vaadat eriti ei ole, et viies sektor, neid see asja ei huvita, nemad tahavad tulemust. Ah, ei peagi huvita. No ja ega ju tegelikult... Ja mis on ka loogiline, loomulik. Ega ju ka Flora tahab ju tulemust, selles mõttes, et üks kõik, mis nad oma muudatused teevad, nad ju usuvad ikka, et nad on sellega võimelised tulema Eesti meistriks. Ja ei muidugi, ei seda nüüd ei ole, et valge lipp püsti, eks ole. Ja noh, kui sul on keskväljal, noh, okei, oletama, et Poomiga saadeks Shamrockiga kokkuleppele, kui sul on keskväljal Markus Soomets, Martin Miller tänase päeva seisuga, Vladislav Kreida tänase päeva seisuga. Konstantin Vassiljev. Et, noh, see Reisen Joff on ka ees. Võib Rauno Alliku. Sabakku. Evert Grünwald väravas on ju. Noh. Poolest ojast Raun Sappen Veering on endiselt keskkaitses, mis oli noh, eelmise hooaja lõpu. Lilandena on praegu alles. Ja.
et paneme kullad kaela. Selle loogika järgi kui niimoodi lugeda, eks ole. Aga ja, no, ja musta huumorit tehes on nagu see ka, et kui see kaks hooaega nagu eurosarjas nii kui nii tappa saad, et noh, siis ütleme, et nagu odavam on seda teha noortega, kui nagu nendega, kes kõrge palgaga on. Kui nii nagu pekki läheb. Aga, aga siis võib-olla sul kahe aasta pärast need noored juba kannavad siit kuskile ise, eks ole. Ja, no, või lähevad edasi ja siis, noh. Floras tekis vaata natukene mingil hetkel see ka, ma arvan, see võis neil ka olla nagu kontori poole pealt teid nagu vaatama, et häid mängijaid palju koos, aga kõik ei mahtunud ära enam. Viimane hooaeg on selles mõttes erand, et noh, vigastus oli nii palju, eks ole, et kes ikka mängida oskas, see mängida sai lõppude lõpuks. Aga, aga hooaeg enne seda võis, vaata oli natuke see, et meil on mingid andekad mehed, kes nagu istuvad, et võib-olla nad vaatasid seda ka, et, et anname rohkem võimalusi, et meil ei ole mõtet kuhjata neid sinna niimoodi. No jah, enda noori muidu teistmoodi peale ei saa. No, kus on ka kõvasti vaja enda noori peale tuua Narva rand sellepärast, et seal pole praegu kedagi alles jäänud, et, et ühes küljes Sakari Beglashvili palkame ja näitab nagu väga tugevat, selget ambitsiooni, see on, ma arvan, ka tegelikult julgustav, siis kõikide nendele mängijatele, kes, kes võibolla mõtlevad, et kas minna Narva ja mitte ja kui sul on selline mees on juba ees, kes sulle neid palju söödab, siis, siis kindlasti see on nagu kaalukeel, mis, mis on selle kasuks, aga no, samas teisalt, et sa kaotad ikkagi head legionärid, no, Reginald oluline lüli Markovits väga hea, et no, legioni poisid Tarasnikov ja Nikolaev praegu tundub, et hakkavad Nõmme Kaljus mängima hoopiski siis noh Volkov eest ka jälle läinud lisaks Koskorile on ja et noh Kauan nüüd läinud on ja et sul on ikka väga palju uusi mehi no ma vaatasin 19 kui sealt sinna sai nagu piiri tõmmata et 19 eelmise loo ajal kõige rohkem minuteid korjanud meest meist alles oli kas vist äkki viis vaatasin Matrossov oli alles Iri nii Spoljakov kellel ka üks on vigastustega suuri probleeme Skinjov, kes on ka olnud vigastustega hädas, noh, Kondratsev sealt võib ka praegu välja jätta, tema ei saa alles opil, eks ole, ta on, jah, ei ole tast mängijat selle loo ajal ja siis Maksimkin, aga et noh, ka näiteks seal Kleepevtsov lahkunud, lahkujate nimekirjas, eks ole, et, et see on see Narva ikkagi püsi häda, et, et sealt noh, tahetakse, mis iganes põhjustel tagasi Tallinnasse või, või mujale või, või, või ära Tallinnasse, noh, see on loomulik, nad peavad sellega arvestama, neil on noori, aga sinna on vaja kindlasti veel nüüd väga palju neid pusletükke juurde ja noh, ärme ikkagi seda unustame, et, et jah, Trans on väga nagu, mõistlikult majandanud, räägivad taustajutud, et neil ei ole tegelikult nagu väga suuri probleeme ja et noh, ega neid eurorahasid nüüd ju kuskile nagu mingite staaride alla magama pole pandud, aga teisest küljest ikkagi fakt on ka see, et noh, seda piir läheb aina rohkem kinni, sellest sõltub omaniku transpordi äri, eks ole, et, et noh, leida nagu uusi vahendeid on keeruline kahtlemata, pole küsimustki. Ja noh, me oleme nagu näinud ka, et see noh, Narva kohalik omavalitsus noh, võiks natuke rohkem, ütleme ka teinekord toetada vähemalt, et sealt nagu ka väga palju ei tule alati, sõltub, kes parasti võimul on praegu, pigem ei ole hästi vist sellega ka, et neil on keeruline, neil on kindlasti keeruline ja ütleme, Beglashvili tõmme on selles mõttes ülioluline tõmme, et nii mõnigi mängija võib praegu vaadata, et okei, aga et noh, vähemalt on Saka, kes nagu sööta oskab anda, et on mees, kelle ümber saab nagu seda mängu ehitada, aga ja on, on treener, kes on, kelle kohta ju tegelikult Beglashvili ütleski, et, et treener oli põhjus, miks ta sinna läks, et kui need nimetame neid siis praegu nagu kaheks nurgakiviks, aga vaata ka kahe nurgakiviga maja on nagu raske ehitada natukene. Peaks mõni veel olema. No jah, eks sa oled lagunenud. Need on veel vaja, aga no sinna Trans on nagu ikka kuidagi oma, me oleme varem no, lagunenud Alliance, siis tuleb natukene noori ja midagi on ikka kokku saanud lõpuks. Ja saavad mängi. Eks siin ütleme Eesti turul neid tegelikult neid mängeid, kes on lepinguta, neid ikkagi jagub ja neid siin tekib juurde ka veel. Aga mängida kõrgemale, kui ütleme seal, ma ei tea, 7. 8. No, kohale. Seda praegu ennustada, kui võistkonnal on viis mängijat. No, seda ma ei näe seda nagu isegi, et nad saaks selle võistkonna nii tugevaks ajada. Seda ma ei näe. No, eks näis. Vaatame. Üks võistkond, kes on siis risti vastupidiselt tegutsenud sellele, mida tegi Narva Trans, on Pärnu Vaprus. Sellepärast, et Pärnu Vaprus, no, Igor Prins, tõdes Sokkernetile esimese treeningu järel rõõmsalt, et 20 lepingulist mängijad. Kõik, kes mul olid,
kõik saavad jätkata, noh. Jõulude ajal nad tegid ju väga hea siukse teadaanded, kui teised on ikka sellega pikendasime sellega, siis Vaprus tegi mingi jõulukaardi lihtsalt, kus oli kogu punt oli koos siuke põhimänge, siis kõik põhimängijad jätkavad. Tehtud. Mis sa siin ikka nii väga pikalt? Miks nad ei peaks? Henri Väljaga nüüd lepingu sõlmimine, noh, väga hea lükke jälle, ma arvan, mõlema osapoole jaoks ma loodan. Väljast on ju ammu oodatud, et ta teeks sama, mis ta Paides tegi, eks ole. Nüüd ta on juba tuttavas kohas, ei mingit sisse elamist. Noh, Reno Mark on väike tagasilöök, aga võib olla meest, kes nagu väga selgelt võtaks, paneks pallid võrku, et me siin rääkisime, eks ole, rääkisime. Koskor on olemas, Reinkort on olemas. Kedagi sellist siin ette võib olla veel oleks no, vaja, sest... Või saad Kauberit ees mängitada. Kevin Kauberil on oskus saada, ta on hästi, nagu, mul on tõesti igakord kahjus, ta on nagu igate pidi nii tore inimene ja nagu vahva jalgpallur, aga ta oskab nagu saada mingi täiesti absurdseid vigastusi kuskilt, kus mitte keegi teine neid ei korri. Ja... Natuke rohkem sinna vaja. No seal tõsi, jah, lihtsalt Koskori ja Reinkord, kes on jah, vabad ründajad, et nende osas tegelikult ka Tallinna Kalevil on edurivisse täiendust vaja. No, nagu öeldud, no, Narva Transil on igale poole täiendust vaja, Tartu Tammekal on edurivisse täiendust vaja, ja Pärnule vast kuluks ka midagi ära, noh, kindlasti ka Kuressaarel on mingit võistkonda vaja. Kuressaare on, jah. Et jah, aga Vapruse olukord on tõesti sümpaatne ja mul on tunne, et vaatamata edule, mida 2023. aastal kogeti, siis teab, mis suurt survet ikkagi Vaprusel ei lasu. Mul on... No, palata ütles Sokkernetile, et eesmärk on püsima jääda, noh. Ja aus eesmärk hoo, jah. Ja Prins ütles, et vaja oleks keskväljale kedagi juurde, sest et noh, Villat hakkab kevadel jälle kettaid loopima ja et noh, kaitsesse võis ka ühe venna juurde. Mis ta läheb sellel suvetuurile? Suvetuuridele. Ei, no kuule, meie ütles siin mingi kaks vooru enne hooaja lõppu, et Kalev, vist nüüd on hästi, et püsima oleme jäänud. Eesmärk on enam vähem täidet. Ja, aga jällegi, Pärnu puhul on, mis neil on, mis on nende suur relv on olemas, et see, kuidas öelda, hea tahte kapital, mida eelmise aastaga klubisse ja kogukonda koguti ja kuhjati, on jätkuvalt olemas, et kui mingid asjad ei juhtub nii, näiteks, et ei tule välja siin hooaja esimeses pooles asjad, et ma ei usu, et seal mingisugust teab, mis suurt ahastust või draamat tekib ja noh, samas on tunne, sisetunne ütleb, et see püsitase, mis on välja, mis ka juba tänavu välja mängiti, et noh, püsime jäämine ei tohiks olla probleem. Tõsi jällegi, jalgpall on täis ootamatusi, aga ei tohiks olla probleem. Vaadates seda struktuuri, mis on paigas praegu Pärnu Vaprusel võistkonnal ja võrreldes seda siis just nimelt Narva Transi, Tartu Tammeka, FC Kuressaare olukorraga, siis noh, Vaprus tundub neist kolmest selgelt praegu kindlamatel jalgadel seisvat. Mul tuli praegu pähe selline mõtteline, siit on hea edasi minna, selline hetkeseisu skaala ja sellist sisemist komfort. Või nagu, seda võib olla, ma arvan, et Vaprusel kogu liigas on äkki kõige rohkem. Kõigil teistel, kellelgi ripeldab midagi, kes tahaks veel juurde panna, noh, siuke närib midagi, mis jäi eelmisel hooajal tegemata. Eks Vaprust ka natuke närib, et nad olid ikka pikalt ikkagi kuskil medalimängus. Ma ei usu, et nagu, isegi ütleme, näris, aga ma ei usu, et see enam närib. Hakati trenni tegema, sa saad praegu soojas allis sees sa trenni teha. No. Ime asi pärast. Minus 20 ka luksus. Ja, nagu Palat ütles ju ka, et kuidas me oleks praegu teinud õues, noh, et olekski kaks päeva, kolm päeva või nädal aega lükkad ettevalmistust edasi juba, nädal aega annad ära lihtsalt. See ei ole see Erkinule üks päev enam, vaid see on ikka palju juba. Jah. Mis veel siin ettevalmistusega seoses, et ega siin teiste klubide jutte, tundub, et lükkame siin uude nädalasse neid jutte, et meil see saade läheb muidu nii pikaks. Konkreetsemad jutud ka äkki. Aga noh, mida siin oo ettevalmistusega seoses ära võib markeerida, ongi siis, mida Ott mainis ka, Liivima Taliliiga, mida hakatakse mängima. Et võibolla... Nimi on Liivima Taliliiga siis või Liivima Karikas või? Liivima Karikas on mingi muu, siis on see meistrite mäng. Jah, see Liivima Taliliiga, et see Liivima Karikas on suvel üksik mäng, aga oleme nüüd tapsa. Aga Taliliiga, kuulele vaatele, kokkuvõtte on see, et kolm erinevat liigat on loodud Eesti ja Läti tippliigade baasil, siis A, B ja C. Igal tasandil on siis neli Eesti klubi, neli Läti klubi. Ja noh, kui siin võibolla olulisemalt hakkad rääkima, siis noh, eesmärk on see, et Eesti klubid mängivad lätlastega ja Läti klubid mängivad eestlastega ja oma vahel seal keegi ei hakka siksima, et mis seda A-liigat puudutab, siis seal ei osale Eesti tippklubides siis FC Levadia,
et teised Eesti tippklubid on seal olemas. Levadius sellepärast lähevad ilmselt jälle Türki laadusse. Ja mis on lätlaste puhul meister, RFS on olemas, ei ole Riiat, FC siis, kes jäi õpeda peale, ei ole pronksisatsi Audat ja kellega nüüd on mure tekkinud siin värskelt, on neljas klubi Valmiera, kes ikkagi jääb praegu tänase seisuga jääb osalema, aga kes siis ilmselt mingid mängud on siukse tugevdatud tuubliga mängib, et algselt nad pidid olema täitsa omal esindusega, aga siin pühade jooksul on asju natukene muutunud, aga noh, sealt kõik need Läti keskmikud, liepajad, jelgavad, need on kõik seal olemas. Kokkuvõt on see, et ikka põnevam kui oma vahel mängida. Jah, et noh, võibolla ongi see, peamine ongi see, et Eesti klubid saavad no, teistsuguse satsiga. No, võibolla tundub nagu algul ka, et näed, seda ei ole, toda ei ole, aga et noh, proovime, et noh, kui lähemegi kahe aastaga käima, noh, siis mis sest nüüd nii väga juhtub, eks ole, need Audade meta oli see, kes siin vahepeal tegi seda Eesti tuuri nagu kogu aeg, eks ole, kõigiga mängis, et noh, kontrollmäng nagu paras ikkagi midagi muud, eks ole, mingi uus asja, seal on ju ka, paljud Läti klubid on ju ka, on välisma mängumehi palju, eks ole, et seal nad ikkagi sihivad, kui sa vaatad, kus siin ka Läti klubid on, eks ole, eurosarjades kohati jõudnud, et noh, okei, kahju jääd, need kõige tippmisemaid ei ole nüüd, aga... No meister on. No jah, noh, ma mõtlen peale nende, eks ole, aga et noh, jah, meister juba on, et noh, mis meil ei ole ka Levadiat, eks ole, et noh, seal ikka siis, et... aitab natuke võibolla, vaata, kui oli juttu, et aitab kulusid kokku hoida veidikene, eks ole. Iga ta ei olegi kohustus, ta on lihtsalt, ütleme, et hea võimalus mängida teistsugust ülekskendadega. Olekski lihtsalt nagu tugevamad veel need vastased, see, eks ole, oleks nagu. Aga noh, saadaks hakkama, et ei ole midagi. Las proovitakse, et see on, noh, läheb käima, läheb, ei lähe, ei lähe. Ja sellega seoses Ott tahab rääkida Balti liigast. Ei, seda, et noh, et iga kord, kui seda... Eesti-Läti mingisugust ühisvõistlust, ennekõike siis praegu me seda, praegu siis selle Talliliiga näol näeme, et siis alati keegi kuskil enamasti ikkagi tõmbab üles selle kulunud pilli, et miks mitte üldse Eesti-Läti-Leedu meistrivõistlusi ühendada ja mängida Balti meistrivõistlusi, et ase oleks kõvem. Et noh, tegelikult noh, see idee on juba surnult sündinud, et sellist asja jalgpallis kehtivad seaduspärad tegelikult ei võimalda. Kunagi aastate eest Eesti Läti Leedu alalid olla uurid UEFA-st, et kas nagu, kui me midagi säärast tahaksime teha, et mis, kas oleks võimalik. UEFA-st oli vastus olnud vist see, et otseselt ju tegelikult, noh, isegi otseselt keelata ei saa, aga arvestage, et siis saate ühe selle Balti liiga peal ühe komplekti eurokohti. Ja, huvikadus kiirelt. Ja see on täiesti loogiline, et UEFA niimoodi ütleb. Ja nii on, et see, sellist asja mitte kunagi ei tule nagu Balti liigat. Ja ma arvan jätkuvalt, et selle premium liiga üle, mis on Eestis järjekindla tööga välja arendatud, on põhjust uhke olla. Et see on korralik liiga, mis toimub professionaalselt alustel. Ja selle tõdemuse pealt on hea minna saate täitsa viimases osse ja vaatame siin põgusalt kiirelt ka sellele otsa, et juba reedel koguneb Eesti meeste noh, nimetuse järgi A-koondis üpris B-koondise maiguga, et minna siis juba laupäeval Küprosele laagrisse, kus siis mängitakse uuel nädalal Rootsiga üks maavõistus olukorras siis, kus Eesti A-koondisel Toomas Äberlil uued abitreenerid, Jürgen Henn, Joel Lindpere uues olukorras siis minnakse nellele vastu ja on ta siis viimane nii-öelda ettevalmistus enne märtsikuist EM-söelmängu Poolaga. Mis ta olema saab, eks ilmselt treenerite jaoks on selline rollide loksutamine ja veel siin viimased vaatamised mingite mängite osas, et kui me seda koosseisu vaatame, siis koosseisus on 9 potentsiaalset debütanti. On seal Evert Grünwald, Endri Berg, Kristo Ussar, Andreas Vaher, kes on värskelt klubita jäänud, Robert Veering, Oskar Rõim, Nikita Mihailov, Kevar Palumets, Ramon Sillama, ehk siis peamiselt U21 sellised lubavamad mängijad. Tervislikel põhjustel on välja toodud, et jäävad eemale
Erkone Tõugias. Huvitav, et mainiti ära Sofian Kuram, kes on ju tegelikult U19 koondise keskväljamees, kes Saksamaal Schalkes on oma jalgpallihariduse saanud ja kellest tegelikult on räägitud kui ühest väga-väga ütleme siis põnevas kujus, kes võiks tulevikus seda kontrolliva poolkaitsja kohta mehitada. Oleks nagu hea koht ju proovideks, kui tule näite. Siis Hendrik Kojama jääb tervisega eemale, Jan Jakovlev jääb tervisega eemale ja jääb eemale ka Markus Soomets, kes tegelikult samal ajal on alustanud siis Floraga treenimist. Muudel põhjustel jäävad eemale Karel Mustma, noormees, kes on Benficos, ja Alex Maidestam, keda siin on natukene võibolla räägitud, et võibolla vaja Tsehis testimas käia või nii ja naa. Ja siis on unnik mehi varu nimekirjas, sest noh, nagu ikka, talvel võib igasugid asju ette tulla. Ja varu nimekirjast räägime siis, kui neid äkki vaja kasutada. Varu nimekirja puhul on siis võibolla kõige suurem üllatus, et varu nimekirja kuulub mängija, kelle nimeks Michael Lillander, et see on täitsa mingit huvitav. Samal ajal see mingi must kass on kuskilt läbi jooksnud, mulle tundub. Midagi peab olema, no see ei ole. Ei ole must kass, võib olla puhtalt see, mis jalgpallis ikka on, et mõnele treenerile mõni mängi lihtsalt ei meeldi või ei sobi. Nii on. Mitte ei meeldi isiklikult tasandil, vaid lihtsalt ei näe sellel mängil võistkonnas kohta. No Lillanderi ja Häberli vaheline ütleme, noh, see, et nende vahel on mingisugune kraab, et kuidas Häberli Lillanderi hinda, see on noh, näha selge olnud, jah? Jah, see oleks nagu hästi loogiline, kui me räägime valikmängust, aga et ta praegu siia ka ei mahu, on minu ajaks üllatas, aga okei, mis see nagu Lillanderi personaalküsimus, see selleks, aga ma ütleks hästi lühidalt kokkuvõttes, et märtsikuiseks mänguks Poolaga valmistuda, noh, selle koossisuga, ma arvan, et see ei ole ka väga nagu otseselt eesmärk, et see, noh, see ei ole võimalik, see on nii palju erinev sellest. Siin võivad üksikud mehed olla algkoosseisus, eks ole. Ja, et seos Poola mänguga sellel kogunemisel on väga väike. Ta on pigem tulevikku vaatav, see ongi juba see, et kellega me saame. Ma arvan, see on väga paljud noorte mängijate puhul on pigem mitte niivõrd see, et mis ta seal väljakul teeb, seal tuleb ka muidugi hakkama saada, aga lihtsalt nagu testida, et kuidas ta omandab mingeid juhiseid, kuidas ta nagu ennast üleval peab selles keskkonnas. Ma arvan, et seda tahetakse näha sellistes kohtades. Ja noh, ideaalne koht, sest Rootsil oli vist, ma olen viimast nimekirja veel vaadanud, mingil hetkel oli nii, et kui sul oli ikka kaks mängu Rootsi koondis, siis sa olid jube kõva vend selles koosseisus juba. Seal oli üks vist koduse liiga mingi kõige kõvem värava löö, kes on palju mänginud, eks ole. Just, ja ülejäänd olid sellised nulli ja ühe mängu mehed. Et noh, täpselt, see on selline proovimise koht, seal ütleme, seal midagi nagu ära rikkuda enda jaoks, ma arvan, on, noh, peab ikka nagu pingutama. Ma ei oleks nii kindel. Mina pakun, et seda, see proovimine, et ma prognoosin, et siin saab olema jälle kohalikus jalgpalli auditooriumist teatud pahameel, kui see mäng kätte jõuab ja neist üheksast debütandist, oma potentsiaalist debütandist debüüdi saavad kätte võibolla 2-3. Põhikoostis võibolla 1, kui äkki sedagi. Ehk et just nimelt Häberli käekiri on, et näitamise koht on treeningutel ja treeningutel on võimalik ka väga palju enda jaoks ära rikkuda, kui sa seal korralikult asju ei tee. Ma tahaks ootada, et mehed Eesti koondise kutsete ei saa. Ja teine asi on see, et mängus, kui ta on proovinud noori, siis on ta teinud seda just nimelt niimoodi, et need noored saavad tegutseda kogenud mängijate kõrval, mitte ei pea seal mitmekesi üksinda hakkama saama, vaid neid noori tuleb ka sinna põhikoosseisu, jah, siis 2-3, 1-2, midagi sellist. Ja noh, see on, ma ei tea, mulle tundub see mõistlik, et niimoodi läheneda. Ja noh, mingi enam-vähem normaalse tulemuse võiks ju ka kätte saada selles suhtes, et lihtsalt oleks hea foon nagu enne seda märts. See on, ma arvan, tegelikult ülioluline, et just saadagi see hea foon, et see peaks olema nagu mingisugune prioriteet, sest noh, kui siin läheb ka midagi jälle pekki vaata, et siis sa oled nagu vaimselt väga haavatav seisusaga, samas kui sa siit saad hea emotsionaalse fooni, siis selle on, noh, see on, mis siis, et ta on suures, see jaanuarikuine mäng, aga kui sa koondisega võidad, siis see tunne on teistsugune. Kusjuures ma arvan isegi nagu võit ja noh, kõik see, aga et see mäng peab ka okei olema.
see mäng võiks nagu no, ma arvan, joosta. Ma tahaks... see on just selline mäng, kus on mängupildilt sa ei oota mitte midagi, sellepärast, et sul on seal nii palju no, puuduvaid lülised, et seal on puuduvaid lülised, et need kõik tulevad puhkuse pealt. No rootsast tulevad ka ilmselt. Et selle puhul mõtlen, et seal mingit esitusnõud on, see on täitsa savi. Minu oleks ainult oluline see, et suudaks sealt nagu hea ja tulemus teha, et emotsioon oleks nagu korralik. Üldist elu on muidugi näidanud ka, et ega sealt mingit mängu ei tule. Aga see tulemus ja esitus on ilmselt vähem tähtsamad koondise treenerite vaatevinklist kui sellel eelnev treeningperiood. Ja seal mängijate jälgimine ja tagasiside saamine, et mida mängijad suudavad. Ja see on see dissonants. Et publiku jaoks huvitab ainult see, mis tulemusega mäng lõpeb enne kõike. Treenereid huvitab see nädal aega, mis sellele tulemuse tegemisele eelneb. Me ajakirjanikena vaatame, proovime siin kahe asja vahel balanseerida. See on aga noh, me ju ei näeks ole seda, mis treenis tehakse ja mis mulle seal keegi jätab. Aga mis on huvitav, võibolla isegi natukene kõnekas, et olukorras, kus meil on palju olnud selle keskpooliku osas viimase aasta jooksul, just selle alumise keskpooliku osas on palju erinevaid jutte, erinevaid teemasid, et siis praegu üks kogunemine enne märtsi, et sa ei kaasa ikkagi Markus Soometsa veel, kes noh, ütleme, on valmis ju teatud asa veel treenima ja Edgar Vladislav Kreidat seal ei ole, mis ja on samal ajal Mihkel Ainsalu, keda ei ole olnud väga pikalt, on, mis mulle tundub, et näitab natukene seda ära, et Täberli ongi praegu võtnud suuna nende välismaal mängivad noorte meeste peale Vetkalid, Sheinid, Tunjovid, et seal, aga seal ta näeb seda nii-öelda reaalsemat käiku. Praegu seal on see nagu isegi võibolla loogiline. Kreida muidugi on jah väike üllatus. Soomets minu jaoks ei ole, et ta tõesti alles nagu tuleb tagasi ja et võibolla ta taastumine näeb ette mingeid asju, mis ei klapi koondise vajadustega ja nii ei ole mõtet. Annad parem mõnele noorele seal võimaluse lihtsalt kas või ainult treenis õhkkonda kogeda, see on mõistlikum. Soomets on selgelt Häberli, ma julgen öelda, usaldusalune nagu, et noh, ta on ennast tõestanud juba ja seal ei ole midagi vaja näidata ja arutada ja rääkida võib Eestis ka oma vahel, et mida ma sult ootan no, ja mis rolli ma näen. Eks? Aga mis on siis üks veel ka väikene üllatus, Raun Alliku? Märtsikuus 34-aastane ole ründaja, kellel ei olnud just kõige säravam hooaeg. Ma arvan, seal, et see on konkreetselt Poola mänguga seotud asi. No, Poola mänguks on vaja ründajaid valikusse. Ja Robert Kirs praegu seisuga ei ole kuskilt naasmas koondise ringi. No, tal ei ole praegu sellist minekut olnud. Siis Rauno Sappinen on vigastatud. Erik Sorga Azerbaidžaanis on jätkuvalt aga läni neid paremaks, aga seal on paus praegu. Midagi ja, hakkab tulema. Jah. Aga mis tähendab, et on ikkagi Henry Anier, on Oliver Jürgens, kes tegi novembris lubava sekkumis Austria vastu, teenis Sokkernetilt muuhulgas ka põhjendamatult kõrge hinda mängus Rootsiga, kus ta tegelikult ei näidanud peaaegu mitte midagi, mis ei ole talle etteheide, aga noh, mõhesõnaga minu mõelest Jürgensi esitus Rootsi vastu hinnati selgelt üle. Pigem ka ei ole nõus. Minu jaoks on nagu see, et noh, seal ei teid keegi head esitust. Ja. Aga okei. Okay. On Anier, kes alustab Poola vastu, on, no, kui midagi imelikku ei juhtu, aga on vaja veel valikuid edurivisse. Jah, Zenjov on kindlasti nagu ka edurivi osas valikus, aga seal on jah, veel varianti vaja. Rauno Alliku on, ma arvan, väga selgelt selle Poola mängu suunitlusega võetud. Alliku tundub loogiline, et ta alustab seda mängu. Aleks Mattias Tamme osas on samamoodi, et no, ei tea, mis tema seis on. Ja Alliku ja Tamme võrreldes mänguks Poolaga, siis no, Allikul on rahvusvahelisi kogemusi rohkem. No ja siis seal no, selskonnas praegu ründajatest on Mark-Andres Lepik, Robi Saarma ka, kes on ütleme, no, me võime vist siin jälle öelda, et selle mängu on peaaegu 2,5 kuud. Et, ei, seda küll. No, seda küll. Igasugused asju juhtuda. Aga no, kokkuvõttes huvitavad nüansse on ja eks siis lõpuks reedel näeme, mis seisus see koondis koguneb ja laupäeval oleks seda näha, kes seal lennuki peale lähevad ja kas keegile Viljem järgi või varem järgi ja kes sealt varunimekirjast saavad ka, et noh, varunimekirjast noh, Frank Liivak on vähemalt jälle ära mainitud üle aja ja noh, Lilander seal ka üpris nukre olemisega, et muidu seal siis ülejäänud sellised nooremad mehed. Aga vaatame jah, seda siis, kui asi nagu reaalseks läheb. Jah, et
praegu ongi, ma arvan, paslik. Vähemalt nagu tõdeme rõõmuga, et on võimalik teha nagu selline nimekiri ja siis veel varu nimekiri ja et on nagu mängijad, keda panna sinna. Ja et eks siis ole näha, kuidas see kõik minema hakkab. Ja et on neid noori, keda on sealt välismalt niimoodi üldse kutsuda või noh, nagu mainida, et näed, see ei saanud see kord tulla või midagi. No, välismalt siin praegu nüüd see on natuke nii palju. Ma ei mõtle nüüd ainult neid, eks ole, vaid siin ka neid, kes on viimasel ajal mänginud, et on nagu neid vendi võtta. No, kas või juba see, et need Kuram ja Mustmaa selleks ole kuskil kirjas on nagu, et see on Sillamaa. No, Sillamaa palumets kohal on. Sillamaa palumets kohal, ma ütlengi, no, et seal nagu midagi on ikka. Jaa. No saame näha. Me polnud ju vahepeal selliseidki nagu üldse. Ma ei ütle, et neid nüüd seal 20 tükki oleks. Midagigi. Et eks näis, talv läheb siin täie hooga edasi, uus aasta on alanud ja praegu on siis olukord selline, et tõesti veel tänasel päeval on Premium Liiga klubisid, kes alustavad sel nädalal veel mõned Premium Liiga klubid, kes alustavad oo ettevalmistusega ja uuel nädalal siis ka veel viimased klubid, kes endal oo sisse lükkavad. Sokkenet mõistagi hoiab selle kõigega kursis, mis toimub ja mida keegi teeb ja noh, on nüüd siis kätte jõudnud ka see aeg, kus hakkab neid ülemineku uudiseid tulema ühelt ja teiselt poolt, nii et püsige ikka Sokkenet T-lainel uuel aastal sama hooga selles võtmes ja vaatame siis, mis jutud meil on. Uus saade tuleb juba meil esmaspäeval, siis vaatame kõigele sellel vastu, mis on koondise poole pealt ja mis on vahepeal Premium Liiga klubide juures ka toimunud, nii et hakkame siit vaikselt pidi selle aastaga minema ja tänase 247. Saate teid teine Kasper Elisser, Kristina Kangur, Ott Järvele. Aitäh, et meid kuulasite. Kuulake jälle, püsige ikka Sokkeneti lainel, kõik oluline jalgpallist siit tuleb. Aitäh ja adjöö!